Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран а. Тахана вайн 11-гӀа товбецан, 2022 шо ду, шуьца орций Аслан, ну, вайн 21 сахьт даьлла Берлин хенца, 22 сахьт Нохчийчуьра хенца даьлла вайн. Марша догӀийла шадерш а, марший, могуший догӀийла шу. Так, Фрея, уличный солдат, Грут, леди и шаверг а марша вогӀийла шу. Хоми, йижарий, вежарий. ТӀаккха тахана вай нохчийн маттахь стрим ю, тахана вай, тахана со дийца ас леринарг вайна цхьацца хӀума къастадан а, кхетийта а лаьтта хьолах вистхила лаьара суна. ТӀаккха антитеррор бохуш, ву-кх вай цхьа накъост. Цо, кхин вай болу накъосташ, ИбрахӀимс, Байсангурс, Ӏалвес, ну, разные бу-кх цу чохь. Telegram-канал хьайиллина, цу Telegram-канал чу дӀа а бахана, гӀаьскхи ФСБ юй, царна шайна хаьа иза, ма е гӀаьскхи юй хаьа-кх вайна тӀаккха, Дуров и кхоьллинарг мила ву хаьа вайна тӀаккха ФСБ-но контроль юьтур йоций хаьа вайна. ТӀаккха цхьацца шен хаттарш деш, и антитеррор, кхиболу сан накъостий, бусалба динах лаьцна, жимма кхетам суна оццул кхетам бу, оццул оцу хӀуманна ойла йина ву ца моьттура антитеррор, тӀаккха кхечаьрца цхьацца къамелаш динийра оха оцу хьокъах лаьцна, оцу именно динах лаьцна. Но иштта и хууш дацара. ТӀаккха дика кхетам болуш, дика шен цхьа хӀуманна взглядаш йолуш саг хилла, антитеррор чуьра. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай, и сайна хӀун саг а ву аьлла хета сайна, я кхиболу вай накъостий, цигахь цхьа антитеррор вац. Тхо шадерш ду шуна, антитеррорш ду шуна тхо, ИбрахӀим Никархош ду шуна тхо, тхо шадерш цхьаъш ду шуна. Тхан взглядаш тайп-тайпана ю шуна, чӀогӀа разный ю шуна тхан взглядаш, тхан кхетамаш, тхан цума. Но цхьана хӀуманна тӀехь, цхьана хӀуманна тӀехь тхо единый ду, цхьана хӀуманна тӀехь. Вай мохк, муьжги аравала везаш хиларий, демократически, вай президенто, вай къомо, вай парламенто ма-кхоллара йолу пачхьалкх тхайна езарий. Жоп деха дезарий, вайна тӀехь харцо мел йинарг, вай дайана мел болчаьргара. Цундела и хӀума хьахдан а тӀаккха цхьацца дуьйцуш, айдеш, цхьа базарш ю кхузахь йолуш. Цундела массаьрга а вистхила гӀертара со. И базарш поддерживать ечаьрга а, и базарш йолаеш берш, уьш отдельно нах бу, йолаеш берш, и оцу тӀехь болх беш берш. Царех лаьцна вистхила лаьара суна. Цундела тахана и хир ю-кх вай тема, тахана шу хаттаршна сайна хуучу агӀор жоп дала хьожур ву со, тӀаккха сайна хьолах лаьттарг, хетарг хаийта хьожур ву со. Сан мнение бен яц шуна, со рядовой саг ву, со цхьа а даржехь вац, я хьалхавалар дезаш вац, я хьалхавала гӀерташ лелаш вац, я хьалхавала лелла вац. Цундела со массеран йолу бакъо йолуш, 45 шаренга вахана воккха къанвелла саг ву. ТӀаккха сан сайн цхьа видение ю, сан цхьа взглядаш ю. ТӀаккха цунах ас сайн мнение эр ду. Сан мнение, и сан мнение ю, шайна лаахь цунна реза хила, шайна ца лаахь цунна реза ма хила, амма и мнение йолуш ю, хир йолуш а ю. Итак, дӀаволалушшехь, цхьа истори йийца лаьара суна. Вай хӀара дийца долалушшехь, шу хьагуллушшехь, как раз истори йийцина вер ву со. Суна дуьхьал беш а ю, ас суна вуьйцур ву, хӀара канал сан ду тӀаккха, антитеррор, цуьнан накъош, вай накъош йина йолу и чат чохь, цхьацца аьлла шен мнение аьлла, цхьа резко аьлла, кхин хӀума аьлла, цунна реза боцучу нахана дӀахаийта, дӀадовзийта дуьйцура-кх вай. Вай муха хьал ду? Вай муха хьал ду? Тайп-тайпана декъаделла вай. Декъаделча, даиманна ас дукха нахана юкъахь лелла саг ву со, белхаш бина а ву со, дукхачу тайп-тайпана нахаца, тайп-тайпана къомашца. Хьан цхьа хӀума дӀадоьдуш даций, наций цу юкъехь дӀа ца догӀуьйтуш цхьа причина ю. Логично, да? Логика иштта хилла ю даим. Любой бизнес яла, любой гӀуллакх дала. Хьан и дӀадоьдуш дац, и чӀуг дӀакерчаш яц хьан. Значит, и чӀуг дӀа ца корчича, болх беш цхьа дуьхьало ю. Хьуна ца хаьа просто, и мила ву, и чӀуг карчаш ца йоьчу. И причина хьакаро еза. И причина, вай хӀара дӀа ца дахара, шадерг а кхунах хилара, вайна юкъахь хилар агентура ю. И агентура шу шай цхьацверг вай нохчий чӀогӀа цхьа атта тийш ду вай тӀаккха, дов ца дезий, чӀир ца езий, хӀун аьллинарг ца дезий, доказательство яций олий хӀума. ТӀом бан кегий нах дӀабохуьйту вай, уьш беллачу шахид, иншааллахӀ, олу вай. Вайна юкъера и агентура дӀа ца яккха, цу тӀехь къа ца хьоьгу вай. Нохчий, хӀинца вай олу вай чеченский демократический государство ю. Вай демократический государство ю, юкъе религи, динна, оцу юкъе хьекхеш дац. Динна шен дин лелочу отдельно леладан дезаш ду. И бохург дац, и политика лелош верг, и пачхьалкх лелош верг бусалба вац, дера дац. Со юрист ву. Аса цхьа фирма хьаийлина, со цхьа болх беш ву со. Юридический фирмашца судехь а, кхечанхьа а, шайн цхьанхьа болх беш ву со хӀинца. Например, боху, масала боху ас. ТӀаккха ас хьа а веана, суна хьа а веана, цхьа переговорш веана, соьца цхьа саг ву, кхечу къоман ву и, кхечу динца ву и, кхечу чкъор, бос чкъор кхин болуш саг ву и, муьлхха а саг ву кхиза. Со цуьнга цхьаъ дийца волавелча, ас цуьнга охьахиъна, иншааллахӀ, машааллахӀ, все кафиры, мы там голову отрежем, бохуш, ас къамел дан, сан цуьнца бизнес дӀагӀур юй. Со нахана гӀуллакх дан араваьлла юридически, сайн цхьа хӀума лелош волу, соьга нехан интересаш представлять ялур юй. Ялур ю цхьацца болчаьрца. А цхьацца верг бусалба нах ца безаш верг хир ву, важа кхин хир ву, важа шен дин чӀогӀа нийса хилча цхьа радикальный хир ву, масанна хир ду и. Цундела о дуьнено бӀешерашка, эзаршерашка, иштта и вай бусалба нах боцурш бу шуна, просто бусалба нахе а хьовса, уьш мел чӀогӀа, вай мел чӀогӀа декъана ду хьовса, декъаделла ду. ТӀаккха керста нахе а хьовса, уьш а бу шуна иштта бекъабелла, дин тӀехь бекъабелла. А вай и цу хӀуманна тӀе кхачаза ду-кх вай, кхета а кхетта, государство кхеттам бу вай, ну вай ца кхетийта гӀерташ а, вай новкъарло еш а, гӀаьскхи Ӏедал ду. Цундела вай а цунах кхета хьовса дезаш дукха дахарш. Со бусалба ву со, Дела цхьаъ веш ву со, пайхамар бакъ веш ву со, пхи ламаз, мархий, хьаж-цӀай, закатий, ша долу хӀума къобал деш ву со. Амма суна таквир дала до. Таквир хӀунда дала до? ГӀаьскхи агент, Абдурахманов агент ву аьлла со дийца волавелча, цо мел беш болу гӀо болх, цунна новкъарло ян со волавелча, и болх цуьнга ца байта со волавелча, суна кафир ву, муртад ву, лицемер ву, иза важа бу. ТӀаккха муха дан деза, диалог муха еза. ТӀаккха уьш агенташ бу бохуш дуьйцуш Ӏаш ву со, хьан дуьйла вай къаста ду бохуш, публично нахана хозича дуьйцу аьлча уьш хьан бохуш бац. ХӀунда бац? Церан хьан баккха бух бац, юьхь яц церан. Церан бух болуш дац цара лелош дерг. Уьш лицемераш бу, уьш аьшпаш буьйцуш бу. ТӀаккха и юха шайна и гучуваьллачул тӀаьхьа, дукха болча, хӀинца гучу ма ваьллий, шега здрасте мел аьлларг, цо сдавать вина. Наггахь ваьлла суна чу, къинтӀера вала, нийса ца хетта, со нийса ца хиллийра хьуна аьлла. АллахӀ реза хуьлда цу нахана. Ну, наггахь верг бен ца ваьлла. Но оцу интернет чохь дерг боккъал верг мила ву, гӀаьскхашна тӀе болх беш, олу цунах, тролль олу цунах гӀаьскхаша, и мила ву, къастар дац. Цу юкъе болх беш, чӀогӀа болх бу гӀаьскхаша беш. Со истори йийца гӀертара со. И вопроса, мусульманский, шариатский, ваххабистский бохуш долу, и вопроса суна навязывать дина. И навязывать дича сайца мнение ю сан, и мнение ас хуьйцур яц. Я цхьаммо аьллийрий, вукхо аьллийрий аьлла. Сан взгляд ю, ас, со жима саг вац, со уже воккха саг ву со, сайца кхетам болуш. Цхьацца хӀума гина а волуш, дукха хӀума ца гина, цхьацца болчаьрга хьаьжча, дукха хӀума гина а волуш. ТӀаккха ас кхета, ас тӀаьхьа, ас сайн накъосташца, антитеррорист ца хилла сан и къамел, накъосташца и къамелаш хилла тхан. Ас бохург, вай главный враг ФСБ ю боху. ХӀинца ша верг а тхо кафирш ду бохуш, Аша алийша тӀаккха, ФСБ, ГРУ ю вай главный враг, и ю, Кремль и Лубянка ю алийша. ТӀаккха ца шуьца дийца хӀума дац, къийса хӀума дац. Ну, аша и ца олу, шуна кху дуьнен тӀехь мел волу кафир ву враг. Интернет кафирский чу а довш ву, кхузахь пособи хьаоьцу аша Европехь, кхин а ду аша, важа а ду аша Турцехь берш, иза бу, иза демократический, светский пачхьалкх ю иза. Ну, иза тергал ца до-кх аша. Иштта хӀума дац шайга дӀааьлча, аргумент ялийча, аргументан ла ца дугӀу аша. Йо, цайн накъосташца къийсамаш а хилла, аса ФСБ ю бехке. Цара оцу ФСБ-с лелош болу ваххабисташ бу бехке болу. Бан бакъ ма дуй иза. Но оцу ваххабисташна юкъахь бу и гӀаьскхи агентура. Оцу суфисташна юкъахь бу уьш. ГӀаьскхи уьш открыто лелаш бу. Кхузахь бу открыто. Царна юкъахь кхин дисина кхин бакъдерг дийцича. Оцу ваххабизм ю бохуш йолу гӀаьскхаш представлять деш ерг, суфизм ю бохуш йолу гӀаьскхаш представлять деш ерг. Царна юкъахь кхин хӀума дисина дац, ма-дарра аьлча дуй, къастада. Мажош цхьатера ю церан, догӀар цхьатера ду церан, юьйш йолу литература, йишам цхьацца болчара бен ца юьйш цара. Аьшпаш боттара, боьха дош алара, цу тӀехь цхьа а проблема йоцуш, цхьа чӀогӀа цхьатерра оцу кадыровцашца бохуш бу. ТӀаккха иза цхьа маьӀна ду шуна. Йо, и къамел хилча, тхайн позицешкахь дисах тхо. Сой, сан накъостий оха. Къовсам. Къовсам хуьлу, къийса а деза, в споре рождается истина олу. Оцу къовсам юкъахь бен хӀуманна тӀе а ца кхочу, ларам болуш, нохчийн Ӏадат долуш, гӀиллакх долуш къовсам беш накъостий ма буй. Иза и хила дезаш ду, и хуьлуш ца хилча дац маьрша нах. Антитеррор маьрша саг ву. Кхин дӀа болу тхан накъостий маьрша нах бу, тӀаккха тхайн ма-тов, гӀиллакхехь тхайн къовсам бина хьо. Ю, цара и Telegram чу бовлий, и болх дӀаболабо. ДӀаболийча, сразу долеш дерг ас долийна ду и боху. Цхьа хӀуман, цхьана хӀуман просто жоп лойша соьга. Шу соьга хьовсар ма дуй суна дукхахдерш. Соьгара хӀума далийта, соьгара хӀума а даьккхина, юха шайна хада а дина. Сох кафир вуй, со Делан мостагӀа вуй бакъ дийца. Кафирш дер ю шу, Делан мостагӀий дер ю шу. Но это другая тема. Цхьа хаттар ду-кх сайн шуьга. Ша йолу хенахь, хӀинца со игнорировать веш, агенташ бу боху ас, кхин хӀума олу ас, кхин хӀума олу ас. Цкъа соьца дискусси хӀунда ца йина цара? Къовсам хӀунда ца бина цара? Шайн бу боцу дела ма ца биний цара. Цхьа жимма хӀума долушехь, хӀинца хӀара санна хӀума а даьлла, ас и дина аьлла. Шайн хӀума тусаделча, сразу же Асланигара дуй, Асланца дийраш дуй. Да, соьгара и далахьарий, суна чӀогӀа хазахийтар дара иза. ХӀунда аьлча тахана йоккха ажиотаж йина цу накъосташа. Со цу хӀуманна реза вацара изначально, но цунах хилла йолу последствияш, цунах хуьлуш йолу реакци, цунах со реза ву-кх цу реакцина. А реакци хӀун ю, ас хӀинца шуна гойту шуна. Дуьххьара сразу же чукхоьссинарг, шун сан канал тӀехь ю и, Духовное управление мусульман России. Цхьацца грамотный боцучарна, книгаш кӀезиг ешанчарна дукха хӀумаш ца хаьа, цундела коротко, доцца ас сайн канал тӀехь Салах Лубянский мила ву, шадерг а дийцар-кх ас. ТӀаккха хӀара видео гойтур яц ас, 8 минутехь ю хӀара. Оха видео тӀехь Салах Лубянский ву, оцу чат антитеррор чохь, и къамел, Сахих аль-Бухари и Муслим бохуш ю-кх уьш. И хадийш ша реза вац аьлча. ТӀаккха сайн мнение, это бала охьахиъна хилча, сайн мнение цунах лаьцна а хьахийр ю ас. Суна а ца хета, сайна хьаделла долу Бухари дала, кхечера дала, хадийша Ӏуранал деза. Суна цхьа а хадис хила йиш йоций хаьа суна, Ӏуранал деза цхьа а хӀума. Амма суна хадийш дуй хаьа. ХӀунда аьлча иза пайхамар ву, Делера салам хуьлда цунна, пайхамар один из величайших людей на планете, кху дуьнен чохь баьхначу нахана юкъера саг ву и. Амма иштта величайший боцуш болу наха известный, дика великий болу наха, царех а ду и хадийш, раскаяш ю уьш. Цара хӀун дира, цо хӀун дира, и хӀун дира. А тем более Дала ваийтина волу пайхамаригара и санна дерг хир ду. Ша дерг а бакъ дуй и, со ца тийша и ша дерг а бакъ ду аьлла. Со хӀунда ца теша, дуккха хӀума аса антитеррор 200 кхаъ биллина, суна цаьрга ладуьйгӀуш, кхеташ со. Саудовский Аравийра, церан идеологи ю и, церан доттагӀа ву-кх Путин. Шардин дуьне ийгӀча, церан доттагӀа ву-кх Путин, ФСБ ю-кх, журналист вийна волу. ТӀаккха цхьа хӀума боху аша, хӀинца, хӀара видео гайтан, ца гойту аса видео, окху видео тӀехь окхо боху, доцца дӀаолаш шуьга. ХӀара агент ФСБ ву шуна. Цхьа шеко йоцуш. ХӀара медресе, хӀун ю, Бухарахь, цигахь деша а деш, Ахьмад Кадыровс дешчул Бухарахь деша а волуш ву шуна. Цу чуьра ара бохуш, берш совет Ӏедал долуш, и цхьаъ бен я яцара медресе. Цигара кадры КГБ, агенты КГБ ара бохуш бара шуна. Ас цунах лаьцна отдельно видео йийцина, отдельно видео яьккхина ю сан. Ну и коротко, мичара яьлла духовное управление мусульман, тӀом буьйцуш а болу 43-й годехь уже перелом хилла, Советский Союзо уже шаьш немцой эша бой ма хиънехь, тӀаккха цу тӀамий цӀа бохучарех кхоьру дела, дин дӀадаьккхина дара Россия. И кхоьру дела шаьш и дин юха возобновить дира цара. Уже в этом виде. Окху видео тӀе, окху тӀехь боху цо. Окху и чекхъяьккхина волу Салах Лубянский ву кхара, Межиев ю кхин фамилия, Лубянский олу кхунах. Окхо боху, Сахих аль-Бухари экстремистский книга запретить йина, татарский цхьана судо йина боху. Дика ладогӀалаш, просто шу кхета деза цунах, нюанс ю уьш. Оцу нюансах хьо ца кхетча, цара лелош долу хӀуманах ца кхета хьо. Цундела и моменташах кхета веза. Окху оцу Салахс боху, татарский цхьана судо запретить йина, гӀов эккхийтина цо. Цара гӀов муха эккхийта, со хилла ву, цу судеш юкъахь хилла ву, цо цара и гӀов муха эккхийта, и шадерг наблюдать дина ву, кху юкъахь волуш хенахь ву, со хьавалли айса, болх беча, доьшуча, лелача со хӀара, Ӏамийна гина ву со хӀара. ТӀаккха татарский судо запретить йина боху, а дагестанский управление мусульман цо боху, запретить йинарг ша и аль-Бухари хадийш дац, а перевод одного из переводчиков хадисов аль-Бухари. Ша йолу переводчик яц запрещённый. Оригинал яц на арабском языке. Цхьаъ ю боху. Значит, сан кхетамехь, Салах Лубянскийчо айеша волна ю и. Иштта айа а йина, вукху а де ду ца баьхча ма волий ши, Кадыров, кхин верг, духовное управление, ши ФСБ, дӀа а схьа телефон тоьхна, хӀун ду аша тара тхуна уьйш яра книга, ФСБ-н уьйшаг бициг хир ма яци, Салахс и къамел дара, и ФСБ-н уьйшаг би бохуш ма ваци, хӀунда аьлча нохчийн къоман уьйшаги, бусалбачу нахана уьйшаги, цуьнан ала бакъо яц, иза Делан лай вац, иза ФСБ, КГБ лай ву. Цундела цо кхинаг дуьйцур дац. Царна луург би. ТӀаккха ги суна хӀара видео, цо и къамел деш. Ма хӀара ма тамашийна хӀума ду. Цкъа аль-Бухари хьийгӀеш яцара сан кхара, хӀинца рас аьлла, хьагӀи кхара и хадийш аьлла. ТӀаккха шолгӀа видео дагайогӀу суна, юха суна и дагайоуьйту сан накъосто. Хьа а тоси. ХӀара цхьа минот бен яц хӀара видео. Салах Лубянский хьовсал, оха меттехь резко осудили включение, гой шуна резинок, в Чечне резко осудили включение в список экстремистской книги издания Сахих аль-Бухари. Вот это 31 августа 22-го года. 12 де хьалха, 11 де хьалха ду шуна хӀара хӀума. 414 тысяч просмотров ю шуна цуьнан. Внимание, даздеш ду цаьрга. Далее. Вай кхечу видео хьовсур ду, хьалха хилла йолу. Цхьа минот бен яц, цундела гойтур ю шуна. ХӀара канал Истина ду шуна, чум 21-й год дӀайиллина ю, февралехь суна хӀара хӀун канал ду, хьенан канал ду ца хаьа, но кху тӀехь ю кхара видео. ЛадугӀийша. Переводом вон шуна, да? Да, дерриге, ца. Хези шуна, ца хезчунна боху шуна, с переводом Къуръан шам дац, дӀадаха деза. Къуръанца динна ца довзийта гӀерташ бу и нах, динна вай лечкъадеш бу и нах. Дита мегар дац уьш. Доккха питана ду иза, хала ма ю цхьана, ну, вообще, оцу тӀехь долуш долу питана. ХӀунда аьлла сура такая-то, хӀунда аьлла аят такая-то бохуш, ну, гӀазкхийн маттахь цхьа а бисмилла а ца луш, оцу тӀехь хьехам бу волу, и Къуръан хьаэций. Ас шера Къуръан хаьа лууш Ӏама а дина, валлахӀи, ну, кишкиш, это, он зулам ма ду цаьрга иштта. После посещения первых же торговых точек муфтием, помощником главы республики, представителями духовенства и правоохранительными органами стало очевидно: предприниматели просто проигнорировали призыв. Религиозная литература продаётся практически в каждом магазине. Сахих аль-Бухари, значит, хьалха иза мегаш яц, Салахь Лубянскичун. ХӀинца шун ма-гарра, о видео тӀехь чӀогӀа реза вац кхин. Резко осудить дина цо. ЧӀогӀа реза вац кхин оцунна хилларг. ТӀаккха дале хӀун хуьлу? Дальше. Вайна ма-хаъара, Салахь Лубянский Лубянкин тӀе болх беш ву. ТӀаккха Кадыров Лубянский ву, Рамзан Лубянский ву, Лубянкин тӀе болх беш. ТӀаккха Рамзан цу до. Цо олу-кх, хӀара ша дерг а хӀинца хуьлуш происходить деш событеш ю. Цо олу ша дӀавоьду и экстремистский спискаш юкъера, книги дӀа ца яккхахь, Сахих аль-Бухари, и дӀаяккха еза олу. Ойла еш, Кадыровс кхин а внимание привлекать йо-кх цу хӀуманна. Юха ша ца вуьйду олу, типа, книга разрешить йина эгга хир ду-кх цара. ТӀаккха церан система йойуш ма вуй со, цара хӀун до? Вайна хаа ма хаьа, Россияс боху цхьана дашах вай теша йиш яц. Цара мел буьттург аьшпаш бу, уьш вай мостагӀий бу. Зафиксировали, и вайна хууш ду. И царна а хаьа, вайна и хаьа. ТӀаккха цара хӀун до? Цара хьаоьций, вайна марздеш хӀума запретить до. И Сахих аль-Бухари запретить йина ю, ткъа бакъала йо цара запрещать. Не естественно, Къуръан гӀазкхийн матте даьккхинарг переводом запретить де бо. Сахих аль-Бухари суна иштта угроза ца хета хадийш. Уьш цу тӀехь нийса дала дац, достоверный дала дац, суна вообще книга угроза хета ца хета. Цхьа книга шена лаахь юьйш саго, шена ца лаахь ца юьйш. НицӀах чудуьлуш дац. Хьоьга и ницкъ юьйшича шала, оцунна вац со реза. А вуьш ца дац. Но цара искусственно и аль-Бухари бохуш йолу, и оцунна конкретно цунах тема йоккху цара. Айо, селхана дуьхьал бу уьш цу аль-Бухари, тахана цу аль-Бухарица бу уьш. И бохург хӀун ду? Суна цхьа маьӀна го цу хӀуманна. Цу антитеррористи, оцу вайн накъостий, оцу чохь и тема йийца йолийчу хенахь, цунах хуьлуш йолу реакци ю-кх суна гуш ерг. И реакци сен гуш ю? ХӀорш хӀинца заступники хуьлуш бу, а антитеррора бусалба нохчийн къоман массеран а враг веш ву. А кхара шайна очкош доху, шаьш чӀогӀа заступникаш бу олий. Внимание привлечь йо, хьовсийша, даже хӀара а волавелла кхинца иза заступаться даьлла. Цкъа Россия запрещённый ю аьлла, марзйо цара и вайна. Юха кхо разрешить йи олу. Кхуьнга ма е аьлча, Къуръан гӀазкхийн матте перевод запретить де бохуш, и Бухари шен запретить е бохуш, лелла саг ма ву хӀара. Интернет хьагуш ма дуй, хӀинца ас шуна хьа ма гайтиний шадерг. ТӀаккха хийтара суна цара деш дерг нийса. Нийса ду деш дерг, дан дезаш ду. Олуш цхьа выражение ю-кх цхьа английский писатель, цо аьлла, Вольтеру аьлла бохуш ю. Дуьйций, английский писатель аьлла дуй: «Я не согласен с вашим убеждением, но я готов умереть за право, чтобы вы говорили об этом». Оцу право тӀе вогӀур ву со юха. Вай, суна олу, хӀара Москва хьаийна адвокат ву, цундела хӀорш чӀогӀа тӀемало бу, хӀорш баккхий тӀемалой хилла бу. А хӀара хьавеана хӀинца адвокат ву хӀара. Со нохчи хилар дицло, со цхьа а сайн дала хӀума долийча, ала хӀума долийча, оцу хӀуманна тӀехь хьавара, иза дицло. Просто потому что адвокат хила ма ву. ТӀаккха цхьаммо ца олу, Вана, а хӀун деш вара и адвокат цигахь? Со вийцар дика-м дац, но ас дӀаолу шуьга. Тахана бусалба нахана суна такфирш далеш, со вен веза, со вен кхайкхо веза бохуш Ӏаш болу нахе, тахана шу шаьш тӀом боьдуш а болуш хьа а даьккхина, безопасный метте Ӏаш дара, а со а тӀом бечарна ни разу цхьа да вац шуна, сайн тӀевеанчунна ас гӀо ца дина тӀемалошах. Тхан юьртахь бара шуна и тӀемалош, хӀинца а дийна бисина цхьацца берш, кхуза Европехь бу шуна, хатта йиш ю шуна луучуьнга. Я гӀо ца дина вацара, я цу даг-ойла юхаваьлла вацара, судехь хьалаьцна волу тӀемало, и ваххабист эр ду-кх вай цунах. Оцу ваххабисто шена бусалба валаве аьлча адвокат, бусалба адвокат ца каравора Москва. Ца каравора, потому что опасно дара. Хьалаьцна волу тӀемалочуьнга ахча ца хуьлура, даккха адвокат, ахча даккха ма вуй де цу балха. Иштта хуьлура. Ас бура, бесплатно а бура ас болх. Сайгара ахча охьадуьллуш а бура ас. Сайгара, сай ахча ду и охьадуьллуш. Цхьаннега ас дийца ца дуьйцура, хӀунда аьлча дийцича со иштта а вара, хӀинцца-хӀинцца чу вуллу, хӀинцца-хӀинцца вуьй, хӀинцца-хӀинцца цхьаъ кхаьра до бохуш. Лелаш, сайн тӀехь лелий хууш. Иштта ваьхна ву со цигахь вехаш. Сайн тӀехь лелий цхьа а ца хоуьйтуш. Суна кхеттий ца хоуьйтуш, суна ларвеш вуй, сайн тӀехь Ӏедал тӀаьхьош дуй, со цхьана хӀуманна кечъеш вуй. ТӀаккха чӀогӀа интересно хуьлий. Бусалбачу наха защищать бина волу со хьавеача, бусалбачу нахана зе деш, царна прослушкаш еш болу нахана тӀе а хӀуьттуша, суна такфирш деш, со Делах воккхуш, шу, со Делах ваккха, шу нах яц, шуьга ваккха а лур вац со Делах. Кхетий шу? Со Делах ваккха, Дела бен вац. Со Делах ваккха. А со Делах ваккхий, суна хӀара дийр дуй, аша хӀара дийр дуй. 2 копек цхьана сагах, сайна кхерам туьйсучарех, вешаш вац, вешаш дагахь вац. Массарна а шуна тӀера дӀаделла а ву. Массарна а до следующей остановки хетта дӀаяхийта йиш ю шуна. Цу антитеррори, ИбрахӀими, кхечара а коьртара мас охьаюжий, оха болх хӀинца а бола а ца бина шуна, тхо цхьана хӀумане хьуьйсуш Ӏаш ду шуна. Оха тӀаккха гойтур ду шуна. Тхайгахь йолу информаци гойтур ду шуна, тхаьш болх муха бо а гойтур ду шуна. Тхо дийца хӀума доцуш Ӏаш дац. Дийца хӀума доцуш. Цхьаккха ду, Доккина луьйш бара шаберш, Докка хӀун а динарг, Закаев вара цунна, 500 миллионов хьаэцна, хӀун а динарг дина, важа дина бохуш. ХӀинца шаберш Закаевн, соьга Закаевн юххера, хьо дӀавала, оха поддержка йийр ю баьхна болу наха, уьш кхин хезаш а бац, хӀинца Закаевн гондахь бу. А Закаев демократический, Доккин дуьхьал ву ша демократический, Докка чӀогӀа гӀалат дина, 500 миллион ФСБ-гара хьаэцна, хӀун а дина, газ ю и, мин а динарг ду и бохуш, са ваша бохуш. Хьайнолла, хӀинца Доккас лелийнарг, Доккас лелийнарг-м леладан, бакъдерг дийцича. Дуьйнал соьга а тоьар дац, но и леладинал, и оцу хӀуманна тӀе юха а тӀевирзина. ХӀун бахьана ду? Суна ца хаьа, хӀун бахьана ду. Ну, дальше эр ду вай. Цу Закаевн гондахь берш ас бийцина, цӀераш йохуш бийцина. Кхин а бийца бан а бу, Ӏад Ӏаш ву. Цундела полезный идиот бохург-м, на самом деле, иштта ю и термин, полезный идиот бохург. Полезный человек, не интересующийся политикой бохург ду и. Он не вникает в это. Идиот бохург, греческий, не интересующийся политикой бохург. Вникать ца до цу, цу хӀуманна юкъе гӀерта, цхьа тысячи цу юкъе лелаш ву. ТӀаккха и полезный идиотша обычно шайна цхьа хӀума дезаш хуьлу кху юкъера. Иштта кхин цхьа вообще святой нах бац уьш. Бац, окху юкъа хьагуш берш. ХӀунда аьлча хӀинца уже ца къаста, я клинический идиот хила веза, я кхета а кхета ша, хӀума дац, ас сайн гӀуллакх дийр ду бохуш, гӀолш верг хила веза. Ну, есть другие товарищи, которые непосредственно гӀаьскхаш, муьжгаш лелош нах бу уьш, муьжгийн нах бу уьш, церан нах бу уьш. Цаьрга а боху ас, вукхаьрга а боху ас, аша тхуна там такфирш дийр дуй, тхо хӀун а динарг дийр дуй, бохуш, тхуна къамелаш дара, тхо деш а ца деш шуна цу къамелашах. Вообще, тхуна вообще интересно дац шуна. Но оццул о кхаа-деа шарахь, хӀара дуьйцуш Ӏаш дуккха хӀуманах со кхетчул тӀаьхьа, кхета ван гӀерташ нах со Ӏаш хенахь, ас Шайна а хӀума аьлча, соьца а дискусси ца дойла шу. А хӀинца хӀума ма даьллинехьа, суна цхьа хӀума тӀекхолла гӀертча, аша хӀун леладо хаьа суна. Шаьш а суна тӀе а кхойдана, со вийча террористический акт ю. Вий ца вийча, шуьга хӀума далур дац, ас дуьххьара волуш дӀааьлла ду. Только аргументы и факты. Дошший, факты, аргументы. Хьа, да, тӀаккха къамел дац. Мел чӀогӀа со цхьана хӀуманна тӀехь нийса волуш со лаьтташ вала, аргумент, факт ялйой, со юхавер ву. Со беспредельщик вац, со бык вац, со сайн нохчийн къоман гӀо дан араваьлла ву. Со ву, сан накъостий бу. ТӀаккха оцу хьолехь вай лаьтташ а долуша, шаьш хьа тӀе а кхойдана, хӀума дича, киллерг хьалоцур ма вуй, наг санна гӀукху хилахь. И киллера ма тӀекхачале лоцур ма вуй, наг санна, аьтту балахь. Ца балахь, шайн болх бинчул тӀаьхьа лоцур ма вуй. Хьалаьцча, хӀо, Игорь, аха, Вадим Красиков ву-кх, пожизненно хан тоьхна Берлинехь чохь волуш. ТӀаккха хьал Венехь бу иштта чохь бохуш. Каравеанчул тӀаьхьа ма расследовать чӀогӀа а до, тӀаьхьа кхуьу. ТӀаккха шайн йолу Европехь йолу сеть иза кегий вуллур ю, дукха гучудала лолур ду, потому что иштта киллер привлечь вина, саг дӀавоккхучу. Цундела шуна полезный идиот веза. Хьал Францехь учителийн корта баьккхинарг варий, 18 шо кхаьчна долу бер, по сути, жертва ду и. Иза Ӏехавина, шен чурани цуьнан да иштта Ӏехавина ву, и кӀант а иштта Ӏехавина ву. А Ӏехавеш верш муьлш бу, отдельно видеош йохуш гайтар шуна. Шу бала кхаьччале, шуна интересно хир дара. Демирханови, цхьа йоккха бат йолуш, цхьа хи цу чохь, Кадырови, Мудырови, шу пайхамаран цхьа аьлла, корта, хӀун аьлла, цхьа де, цхьа де бохуш, инкар хӀиттабеш, нах меттах бохуш, Ӏийна бара уьш. Шу дукха дагӀарша, тхо нохчий ду, оха тхайн гӀиллакх леладо, оха тхайн гӀиллакх лелича, тхо юхадойр дуй, я харцонна охьатаӀор дуй, корта охьатаӀийр буй, ма мотт. Дера дойр дац. Тхо шу санна нохчий ма ду. Тхо тхайн цхьа хӀуманна тӀе дахка гӀерташ, цхьана хӀуманах кхета гӀерташ ду. ХӀинца со реза ву шуна, со ву шуна ваххабист а ву шуна со, со салафит ву шуна, со суннит ву шуна, кхин а со хьажи мурид ву шуна. И шуна тамашийна ма хета, со бусалба ву. Кху юкъе, вайн юкъе доьккхина хӀумашах со кхетта, вайн юкъе ловза дешша, гӀазкхаша, цаьрца царна гӀо дешша, нохчий болуш, вайн юкъехь беш болх бу. Со и болх со кхеттанчул тӀаьхьа, оцу хӀуманах со гена ваьлла, со йистах ваьлла. Амма со бусалба санна, оцу юкъехь берш, оцу юкъехь берш, со санна сайн нохчий, сайн вежарий бу яха со. Уьш бусалба бацахь, уьш сан вежарий буй хаьа, сан къоман нах бу уьш. Сан гражданаш бу уьш. Уьш даже гӀазкхий балахь, вай дайъан болу гӀазкхий къомах болу нах бу, не вай дайъанаш, а вай дайъан болу къомах болу, но гӀазкхий буй, вай махкахь Ӏийна а болуш, шаьш даггара вай хӀума тӀелоцуш берш. Уьш а бу шуна, сан вежарий бу шуна, сан гражданаш бу шуна. Даже гӀазкхий, если что. ТӀаккха суна оьшург, ас бохург антитеррориг ву кхаьрга, ас бохург хӀун дара? ХӀей нах, вай кортица болх бан беза, вай ФСБ ГРУ-ца болх бан беза. Уьш бу вай врагиш, уьш гучубала беза вай. И ду опасно дерг. Уьш ца ю машина убийств, система убийств, и ю. И опасно ду. И хьай боху дика бо, тхуна иштта ара тӀехь нийса хета. Оцу тӀехь баа хета тхуна бо. Хорошо, не согласен, ну хорошо. ХӀинца, когда я вижу результат, конечно же, со чӀогӀа реза ву беш болу балгӀан. Резкий хӀумаш, цхьацца хӀумаш дӀадаха деза аьлла. Цу тӀехь тешна ву со, массо а хӀуманна, хӀета-вета, цуьнга хьош верг цхьа а вац, массо а хӀуманна реза цу тӀехь дуьйцуш долу хӀума, антитеррор ву кхара дуьйцург. Амма церан бакъо ю, свобода слова бохуша, тахана дуьнено адамо, Европейская конвенция по правам человека обозначить йина. Шен механизм защиты а йолуш, и цхьа ца кхетачунна хало хир ду, и кхета ца хуучунна хӀумаш. Европейский суд по правам человека, именно и свобода слова, право на жизнь, право на свободу слова, дуккха ю бакъонаш. И бакъонаш защищать деш хьайогӀуш ю. Цундела вай кхуллуш ерг маьрша пачхьалкх ю, маьрша нохчийн пачхьалкх ю кхуллуш ерг. ТӀаккха цу чохьа антитеррор санна верг хир ву шуна, жуьгти хир ву шуна, кхинаг хир ву шуна, кхинаг хир ву шуна. Вай гӀиллакхций, вай Ӏадаташций догӀург вуй, иза законца, Ӏадат бохург вай низам ду, вай низамца, вай законца догӀург, цу тӀехь вехаш верг, и ша верг вай махкахь хир ву шуна. Цундела хӀора сега бакъо ю аьлла, нахана аьшпаш битта а ца беза, нахана цӀе кхолла а ца еза. Шен мнение, цо хоьттуш вопросаш ду-кх. Цо делла долу вопросашна айса ойла йина-кх ас. Да, цхьацца долу вопросаш-м суна неприемлемо хета. Ну, цхьацца долу вопросаш суна тахана сол жима волушехь иза, тахана ойла дуккха хӀума делла цо суна. Ну, суна делларг ца дуьйцу ас, ас муьжгаши ФСБ-ни цо йолийна йолу, церан латийна йолу цо милт юй, иза ю суна интереснарг. Потому что и бу цо буьйцан болх а, и уьш нийса хилар а цу тӀехь подтвердиться долуш. Ас бохург юха а, вайна юкъера агентура дӀаяккха боху ас. ГӀу хӀума дуй бохург. Просто шаьш шайна вопрос лойш, вай кхоллур юй пачхьалкх вайна юкъе агентура йолуш. Суна кхоллур яц аьлла хета, хӀунда аьлча цара кхуллуьйтур яц-кх вайга иза. Вайна гина хӀумаш ма дуй, Ахьмад Кадыров агент а волуш юкъехь Ӏийна ма ву вайна. И Ахьмад Кадыров вайна юкъехь а волуш джихад кхайкхадеш, вакъиа де а деш, лелла ма вара иза. Ва дегӀа ваьлча, и цхьа масал ма ду. ТӀаккха хӀинца цхьаккха масал даьлла, цхьаккха гойту ас шуна. Хьовсийша, хӀара ас комментарий цкъа дуьхьал, комментарий гойту шуна. ХӀара цхьа шо хьалха я, цхьа шо, ши шо хьалха ду хӀара. Яздина комментарий ю, почти ши шо хьалха. Почему только о двух убитых, ас и цу дуьйцу кхетар ду шу. Почему только о двух убитых сообщили? Вроде бы убиты четверо в Серноводске и в Грозном. Имена озвучены. И примерно столько же российских террористов, боху Асланбек Вусо бохуш ник йолчо. Вай фондо отвечать до. Выпуск уже был готов, когда узнали о сегодняшних событиях. И боху хӀун ду, и выпуск еш верг вай фонд цхьаннара хьаэцна чу йиллина яц и. И выпуск еш верг вай фонд ю боху. ХӀинца мича яра хьайвелла шуьга, кхуза хьайвелла. Ара шуна хьийжа ца хьийжийта, ас дӀаюьйш шуьга просто. Чеченцы 0,3 секунды йолуш ю шуна, шуна гуш яла яца. Хьовсийша шуна, хьовсал. Называется, вай фонд канал ду шуна ара, «Бой в Чечне. Соратник Масхадова. Опознаны похитители». И распечатка цифровая по времени. ЛадугӀуьйту аш. В Чеченской Республике 11 октября были убиты двое вооружённых боевиков. Они были блокированы в 2 километрах от станицы Ассиновской. ТӀаккха хӀинца дика ладогӀалаш. ТӀемаш беш, уьш ма цара шаьш бойуш бара, дукхахберш. Цхьацца верг оцу интернетано кеча а вой, ша цхьаъ леладо моьттуш ӀийгӀа а вой вуьйтар, опять же, тӀехьа лаьтташ, иза ФСБ йолуш. Но акхара боху, шу хезарий шуна? Хезарий шуна? Хьовсалаш. В Чеченской Республике 11 октября были убиты двое вооружённых боевиков. Они Двое вооружённых боевиков боху кхо. Иза вай фонд ю. И вай фонд ерг Мансур Садулаев ву, кху со волчу Берлине веана, со иштта религиозный волна тӀехь воций кхеттачул тӀаьхьа, со шийла Ӏовдал воций кхеттачул тӀаьхьа, просто со ийгӀара иза. Просто цхьа а кхин объяснение йоцуш, цхьа а кхин хӀума дацара, просто так. Цхьа хӀума ара а даьккхина, цхьа хӀума къарвигаш хилча, ийгӀа бахьана дацара, ас хьан тӀе а лаьцна, цо бохург деш, кхузахь цунна оьшуш долу хӀума организовать деш, митинг еш, со шена лелча, соьга иштта цхьа гӀиллакх доцуш, хьакхо еш йолу поступок яй, и йира цо. Но иза цуьнан гӀуллакх дуй, гӀиллакх долуш ша верг ма вац, тӀаккха ша верг адам дац, нохчийн гӀиллакхаш хууш. Но хӀара саг Нохчийчохь, ой, Украине вахана, батальон шайха Мансура юкъахь хилла ву ша бохуш, цунах паспорт дина, Европе хьа а веана лелаш вара. ХӀинца кхара бохург, Чеченской Республике убиты двое вооружённых боевиков боху. ТӀаккха суна объяснить дайша, со Москвахь йина адвокат вара, хӀо шу ша деш тӀемаш бина ду, массанхьа чекхдойла огонь, Крым и Рим, и Рим чекхдойла ду. Объяснить дайша суна, Со и боевики ца олуш хӀунда ву царех? Уьш-м подставить бина бу аьлла, ас Делаца дуй баа ваьхьар вара со, и нах подставить бина ма бу аьлла. Но дита вай уьш муьлш а бала, задействовать бина, на результат бахийта, жертваш бу и нах, цхьа а боевикаш бац уьш. Но даже уьш тӀемалоша, первых дней тӀемаш беш уьш лелаш хилча, да, суна ца хаьа точно, да, просто дукха церан долу дела, боху ас иштта, аьшта дуй баа ваьхьар вара со. Цунах боевик аьлла, хьенан мотт бу аса багахь Ӏуьллуш берг, и керчаш берг. Вооружённый бандит ву и ца хууш, чисто по-русски язда а деш, дика язда а хууш, дика вовшах тоьхна цхьа тоба ма юй цара, хьабаккхийта новый поросль дуй, предатели. Объяснить дайша просто суна. Цхьа объяснение юй шу цу хӀуман? Яц шу цу хӀуман объяснение. Къастийний аша шайна юкъахь? Тхо-м дойура аша, тха кортош догӀуш, тха синош дӀа а уьцу. Къастийний аша оцу нахаца и хӀума? Тхо маж охьахецна, тхо цхьа вовшах а етталуш, вай разный там нахаца, блогерш, блогерш, цхьа чӀогӀа лелаш дара шу. И хӀума выяснить дан хьовсний шу? Выяснить дан хьовсний шу? Ваххабисташка боху ас. Кхо тхан кортош да гӀерташ, тхоьга цхьа хӀума дийца гӀерташ болу нахе. Вай 13 стаг Лопата а вахана, грузинский ущелье, Гуьржийн махкахь. 13 стаг вай цигахь вийчу хенахь, Абу Хьамза Магомед Ибрагимов бохуш, Венехь кхел йина волу. Цигахь вай нохчий хир бу-кх цигахь судехь, Ибрахим, Хьусейну. Цо, Ибрагим Магомедовс, Магомед Ибрагимовс, Абу Хамза, малыш, хӀун а динарг бохуш, цхьа ву-кх цу чохь. Цо ша ГРУ-н тӀе болх беш ву бохуш, и хезий шуна? Имарат Кавказ представитель вара шуна. 13 стаг вовшах а тоьхна дӀавахийтина шуна. И 13 стаг вийна шуна цигахь. Цхьана ден-ненан нах ма буй и байинарш. Цкъа жоп дехий аша цу Ибрахиме, цу Магомед Ибрагимовигара, цуьнан гондахь хилла болу нахе, цхьа разборкаш йиний аша цу хӀуманна тӀехь? Нахала даьккхиний аша, 13 стаг охьа ма виллина, вен вийна. Цхьаъ висина, шиъ висина, дийна висина, дийна бисинчарех суна ца хаьа, байинчарех хаьа суна. Дийна биснарш кхин отдельная тема. И хӀума ду тхуна ца дезарг. Мы хотим, чтобы нас не убивали, тхо дайа ца дайа тхо, тхо кхуьуш долу кегий нах, тхо кхетта цу хӀуманах. ВайгӀа Палестина еш бу, вайгӀа Талибан еш бу, вай Кавказехь, вай иштта пылать деш, тӀемаш беш, до судного дня бохуш. Вай деш хӀума хир дац шуна. Вай просто иштта зашуганный, вай, вайн юкъера цхьацца дурачокка ахчанах Ӏелуш верг хьа а воккхуша, на дело вохуьйтур ву, плюс царна тӀе ГРУ-н тӀе, ФСБ-н тӀе болх беш болу нохчий, хозяеваш болуш. Вай Ӏада а дина, кхера а дина, охьатаӀадина, шен дош доцуш, шен мнение йоцуш, шен убеждение ала а ца ваьхьа шинца антитеррорин цара, я наезд гуш ма ю вай. Ӏе боху аша тхоьга. ХӀунда Ӏаш ду вай иштта? Вай маьрша нохчий дац вай. Ва хӀунда дуьйцу аша и хӀума? Шаьш кхеташ верг боху ас. Ал агентурига ас тӀехь отдельно эр ду ас. Ас кхеташ берш бо, цӀеначаьрга боху ас. Дог цӀена лелаш берш буй, ла а ца ду, арам кафир варий там. Хьекъал дегга а вуьйцу ас. Дог цӀена хилар ца тоьа, жима хьекъал деза, дӀадуьйцу, кхета. Тхо мостагӀий ца хилар, тхо шу вежарий хилар, тхо тхайн синош ца кхоадеш оцу хӀуманна тӀехь, Делан шен дуьхьа, вай къоман дуьхьа, вай байинчу нехан дуьхьа, ара а дойла, цхьаъ дан гӀертар бохуш, и нигат долуш ду-кх тхо, например. Сайгара жоп лур ду-кх ас, например, иштта сайн накъостий бу аьлла тешаш ву со. ТӀаккха хьалоцур вай Янгулбаевара. Тоже из вашей среды, тоже, иншааллахӀ, ву, там, иза ву, маж ю, там, халифат хӀоттеш бу, шариат дийш бу, шадерг а ду. Федеральный судья ву. Вахийан кӀант ву федеральный судья. Федеральный судья ФСБ. Ца хуучун боху ас просто. Федеральный судья, вообще судья, КГБ йолчу дуьйна да, КГБ йолчу дуьйна да, судьяш под контролем ю. Полностью ФСБ, КГБ церан. Оцу Янгулбаев ИбрахӀим ю-кх цуьнан цӀе. Цо боху, шаьш под защитой государства дара шаьш боху шен да судья волуш хенахь, дин семья. Ларбеш бу-кх уьш ФСБ-на. Цу хенахь ВКонтакте, хӀинца и йолу Телеграм ю шуна. И ег ву шуна и Дуров, и Телеграме хилларг, и ВКонтакте хилларг, иза просто Телеграм уже гӀара а яьлла, уже дукха нах чу а боьхкина, нужно было келланаг езар, тешаме, доверие хир йолуш цу хӀуманна. Чохь группа а йиллина, бусалба дин дуьйцуш. А и бусалба дин маца дуьйцуш ду цо? Вай бусалба дин хьахдича саг вуьйш хенахь дуьйцуш ду-кх. Независимо, не духовное управление мусульман дуьйцург России, а маьрша нохчичо просто вопрос дала волавелча, и сразу и вуьйш ву. Цуьнца охьаховший, вай президенте кӀант ву бохург, мила вара, Бред Маршо. Юккъе кхин цуьнан название хуьлийла а дац, хӀунда аьлча федеральный судья кӀант царна охьахиъна интервьюш луш, къамелаш деш охьахиъна хилча, иза легитимный веш ву и. ХӀан-хӀа, цо и ца во легитимный. Ша делегитимизировать во цо. Предательш царна къамелаш деш Ӏаш ву. Президенте кӀант ву бохучо до, вукхо до. Они дальше работают на этом. Оцу хӀуманна тидам хӀунда ца бо аша? А? Оцунна цхьа внимание яц шу? Иза цхьа оцунца бала бац шу? Муха хуьлу иза? Ва муха хуьлу хьо, тхо хьалхара ваьлла, тхуна хьалха а ваьлла, цхьа дийца хеташ ву хьо бохуш? Да дуьйцуш а саг. А он потом заигрывает с предателями. ТӀаккха Закаев хьал, мича дара, Норвегехь цхьанхьа, Абдул, мила вара иза, Дукха Абдурахманович вара иза, цхьа вара, цхьа коллаборант. Цуьнца вовшах кхетча, и ма чӀогӀа новкъа деара шуна тӀаккха. Ва хӀинца уже открыто охьахуьйш Ӏаш. Граница стирать еш. И граница стирать еш хӀунда ю хаьий шуна? О, и уже гучудаьккхина дела, и шаьш дӀабовзийтина дела. Цхьа сила кхузахь, независимый сила бала а баьлла. Оцу силано, хьан гуча а баьлла и сила независимый. Цо, хьовсийша, иштта дац шуна аьлла, хӀара хӀума тӀедиллина долу, ша долу хот, буьйгӀал, хӀара аьшпаш, хӀара дӀахила бан волавелча, открыто начали. Потому уже стесняться нечего. А план хӀун ю хаьий шуна? План. Сомнение ю, сомнение бен ца боху ас. План под религиозным соусом шу царна барт бийр бу боху гӀаскхаша. Под религиозным контролем ма иза нохчийн къоман. Нохчийн къам контроль ца йича, ша дахуш дац. И гӀаскхаша йиш ю строго. ТӀаккха ца баха ца ло нохчий, пекъарш. Хьожа оьхуш волу муьжги вайна валлалца шена да хила ца хууш, лелаш пекъар хила нохчий. Церан задача под религиозным соусом, аса религия дуьхьал бохуш дац вайн, цара вайн навязывать деш долу хӀумаш ду вай дуьйцург. Дин дуьхьал цхьа хӀума дац. Под этим религиозным соусом вай цигахь Палестина дӀахӀоттийра. Даиманна вайна чу детташ ахча хир ду, вай чӀогӀа тӀемаш бан безаш, егӀи мажош охьахецна, жихӀад кхайкхадан дезаш, тӀемаш бан безаш, лата дезаш, даиманна иштта къам хир ду. Цу юкъе Руслан Кутаев вогӀур ву шуна, цу юкъе Апти Алаудинов вогӀур ву шуна, хӀинца Апти Алаудинов Кадыровел лакхара ву шуна. Апти Алаудинов, хӀинца уже военное время йолуш, хӀокху тӀаман юкъахь, Алаудинов Кадыровел лакхара хӀоттийна шуна. Алаудинов от ГРУ ву, от военных. А Кадырова Путине подчиняться деш, от ФСБ ву. Лично Путине агент, администрация президента. ТӀаккха и нах хьа а баьккхина, собар дела эр ду цара, цаьргахь эскар хир ду, цаьргахь арми хир ю, тӀаьхьахӀоьттина, ахча хир ду, Россия юха ца юха. ТӀаккха вай барт бо цаьрца. Йо, мегар ду цхьана агӀо цхьана берте даккха деза вай, олу вай цаьрца. Например, боху ас, аса-м эр дац и. Цара олу. ТӀаккха аьлла барт Маршо, Закаев, Янгулбаев, ва ша берш хьийзеш ма бу уьш. Антикадыровские олу, представить беш бу шуна. Закаев ву шуна царна юкъе антикадыровский. Антирусский тӀера дӀадаьлла хилла уже, антикадыровский аьлла буьйлабелла. И ца багӀийта, вай дуккха а дуьйна дӀа беш болх бара. Ну, бохуш ду-кх. ХӀума дац. Царна моьтту хир ду, нохчийн къам ӀийгӀир ду, нохчийн къам къарлур ду. Я кхин дац, дац, и генара хӀумаш ду. Харцаза къомаца тасаделла шу вукху. Шу хьала гӀаьскхашна юкъахь Ӏаш даларе, гӀаьскхаш царна чекхдер дара шу хӀумаш. ГӀаьскхашна довла а довлиш шайн къоман юкъахь чекх Путиница. Шу дер дац шуна иза. Шу дер дац открыто, закрыто, къайлаха шайн цхьа хӀума лелийр ду аша. Аса агенташка гӀаьскхашна тӀе болх бечаьрга боху аса хӀара. Нохчийн къоман юкъахь открыто шу иштта вахойшина, цунах гӀуллакх хир дац шуна. Аша религица кхийра ба, хӀинца антитеррор, цо фактически революци ю-кх цо еш. В сознании революци ю-кх цо еш. Ма ала, антитеррор, иштта чӀогӀа ма ала, иштта резко ма ала аьлча, цаьрга кхетийта, дайти дайта деза цаьрга. Надо задеть его. Со а ву, и санна нохчий бу. Хьан а ваховший, хьо хӀунда дин чуьра араваьлла? ХӀинца чӀогӀа вуьйраш Ӏийна со. Шена мел аьлларг нохчичо дуьтур ма дац, цхьа дош-м дуьтур дац. Тахана муьжгаш сайна мел аьлларг хӀинца а дагахь лаьтта-кх суна. Вайна массарна а мел аьлларг. И юха ала гӀерташ Ӏаш ву-кх со. Воккха уже къанвелла саг со волуш а, и царна юха ала лаьа-кх суна. ТӀаккха дуьтур ма дац. Шо дин чуьра араваьлла боху. Шу вообще дан муьлш ду тхо дин чуьра арадаха? Хьо грамота ю шуьгахь, я цхьа университеташ яхана цхьа Ӏеламнах ду шу? ХӀун бахьана долуш воккху аша дин чуьра? Дин чуьра араваккха боху, вен боху ма дуй аша боху. ТӀаккха шу радикалаш ду. Совцийр бу радикалаш. Валлахь, совцийр бу-кх. Сирехь совцирий? Иракехь совцирий? Валлахь, Европехь а совцийр бу. Цхьа а шеко яц шуна цу тӀехь. Цо боху цхьа накъосто иштта хӀун дан дезар боху. Нормальный нах бу чубуьйларш-м, на самом деле. Уже религиозный волна тӀехь цхьа цунах ца кхеташ берш бу, хӀунда аьлча агенташ-м цу чу наггахь бен ца болу, а простые люди цецбуьйлуш, вон кхара хӀун дуьйцу олу, чу бовлуш, хӀунда аьлча хеда а еш, кусочек чу оьхуш, царна мер кӀел кхоьхьуш, тӀаккха, о, хӀара хӀун ду теша олу, цхьаъ чу эккха. ТӀаккха чу иккха цхьаммо боху, иштта, цуьнга хаттар ду, Францехь учитель корта баьккхинчунах хӀун аьлла хи нийса баьккхина. О, вай пайхамарна тӀе кхойдан, сан дена аьлла, сан нанна аьлла, аса дуьтур дацара, о, иза нохчийн къамел ду хьадеш дерг. ТӀаккха мегар ду боху антитеррорс. Къуръан хьа а доьлли боху, хьовсал боху, цхьа сура-м даьлла ду цу тӀе, дага ца догӀу суна номер. Динан луьйш хӀума хуьлий? Пайхамаран луьйш дац цунна цу тӀехь боху, динан. Ну, пайхамаран динца ассоциировать ду вай, но всё равно как личностан бохуш ма дуй. Динан луьйш цхьаъ хилахь, хьалагӀатти царна юххера дӀагӀо боху. Къуръано, Коран это говорит. Представьте, кхин хӀума де ца боху хьоьга, хьоьга царна дена ала ца боху, хьуна тӀара тоха ца боху царна. Даже туьйш тоха ца боху хьоьга. ХьалагӀатти дӀагӀо юххера боху. Нагахь санна уьш бойли лийна, я бийлан, я цхьа хӀумаш лийла, тӀаккха хьа а дуьй, тӀаккха охьахаа мега шуна. Даже тӀаккха а мостагӀалла ма лаца цуьнца боху. Бусалба динан мерзий кӀеди ма дай. Муха хуьлу тӀаккха, хьанах? ТӀаккха цу антитерроро аьллачунах вийлан со. ТӀаккха хьо Далла, хьо я даийтина долу Къуръанан тӀе хӀума кхуллуш ву хьо. Хьо Делах ваьлла ву, хьо муртад, хьо лицемер ву, хьо кафир ву тӀаккха. Дин Къуръан хуьйцуш ву хьо олу, и чуьра волу. Ой, вана ма чӀогӀа чуьра велар бохуш. Ойла еш, аса, ю ойла йо-кх ас, хӀорш мел болу чуьра. Аса Къуръан тӀехь аьлла долу цхьа дош, аьлла долу дош, меттехь хӀара дара аьлла, соьга, суна ма баьгӀи аша, например, бо, сайх лаьцна. Даьлла дайша цхьа, хӀара Къуръан тӀехь, ахь бохуш дерг нийса юха маттахь ду, хьо Делах ваьлла, хӀара Делах валлал хӀума аьлла а аьлла, цхьа хӀума ала иша. А шуна прямом эфире пример яли цхьаннен. ТӀаккха динах шена иштта хӀума аьлча, хьо динах ваций, хӀун а динарг националист ву аьлча, цхьа хӀун а динарг хадис даьлла ду, боьца хадис даьлла ду. Собар дай шенах. И хадис аша и дала еш хилча цо, иза Къуръан тӀехь а дац цигахь цхьа хӀума, Дала цхьана гӀуллакхана вай национальнаш кхоьллина, националист хила ца боху, цхьа охьа хууш йолу, хӀун ю ца хууш йолу, хьанна хьан яьлла ца хууш йолу, хьал суна ца лаьа къоман вай нохчий а боцуш болу къомах цхьа нах бу-кх оцу чохь. Охьа хууш и цаьрга къамел дича, церан дац бийца бух, вай бан ма бу и бух. Вай и бух хилча, вай хӀунда лечкъаш ду цунах? Ца боху ас, сан къам массарел лакхара ду. Сан къам тахана массарел лахара ду, охьатаӀийна лаьтташ ду. Цундела бен со дуьйцуш Ӏаш а вац. Со сайн бизнес еш, сайн гӀуллакхаш деш, сайн вехар ма вара со кхин нах санна. Ас тахана вай къам, вай пачхьалкх на грани исчезновения ю боху. ТӀаккха тахана вай нохчий зуда яле а еза, нохчичуьнга дӀаяхийта а еза, хьан а хӀуъа багӀа, особые условия шу уьш кхоллаелларш. Мотт вай бойуш бу, Къам вай хӀаллакьхуьлуш ду, динан тӀехь вай запутать дина дохкуш ду. ТӀаккха аша хӀун боху, со кхеташ ма вац. ХӀинца цхьа белхаш до, цхьа хӀумаш леладо, мичахь ду аша деш долу белхаш аьлийша? ТӀемаш беш ду шу. Суна-м ца го Нохчийчохь тӀом. Ахьал кхечанхьа шу дӀа а дахана аша тӀемаш бур бохуша, цхьаъ солдат удачи хуьлу, вай шена ахча даккха вуьйда, вукхунна адреналин еза, вукхунна просто самукъадолу, кхин хуьлу, важа хуьлу. Шен Нохчийчохь, шен махкахь тӀом беш воцург, и герой вац шуна. Вац шуна и герой. Шен Нохчийчохь тӀом ца беш, кхечанхьа тӀом беш верг вала. Шен Нохчийчохь бинехь, ахчан дуьхьа цо ца бинехь, хьал гӀазотехь хуьлуш волу саг вуй, и ву и герой. ХӀенах, хе, со тӀом бина вара аьлла, соьга а веара цхьаммо, шен кхоъ ваша а, вешин кӀант вийна, я виъ вийна, ша къаьхьа де тӀемаш бина а ву, ша къаьхьа де дина а ву бохуш, къамел деш цхьаъ велара. Оказывается, агент вийнарг кхо вешин кӀант а вац, а кхуьнан шича кӀант ву. Оцу шича кӀанто хӀара ша дӀаваккха гӀерташ, цунна реза воцуш, и мила ву цо шена цхьацца уьш использовать веш. Цунна до того реза воцуш хилла ву. А дуьйцуш хенахь иштта дуьйцу. И ма дуй вай боху, шу дукха дахарш, нах, тхо нохчий ду, мел йоккха харцо ю аша тхоьга юьйцург. Тхо бусалбачу нахана гӀо деш ду, тхо нохчийн нахана гӀо деш ду. Тахана адвокат болх беш хенахь, аса дина-кх гӀо. Кхуза а дина, Москва волуш а дина. Ахчан дуьхьа, ахча доцуш а. Сайн ахча делча а дина, ахча доцуш а дина. ТӀаккха аша тхо бусалбачу нахана дуьхьал ву аьлча, я суна аша цхьа такфир далийча, со ши капек вешаш вац шуна цу хӀуманах. ВаллахӀи, вац. Суна аша использовать беш болу нах дагахь бохку. Антитеррорист чӀогӀа меттиган нийса дош олу цо. Нах, тхо шайна ма тов ма дезийша, шаьш дайа ма дайийша просто. А цхьа оагӀойшан цхьа нах боху, хӀинца цхьа 20 шо кхаьчча цхьаъ ву аччу а ваьлла. 9 шо кхаьчча ПТУ школа а ца яккхийла. И бросить дина дӀавахана кхай, шина шарахь шен школа а яьккхина, диплом а эцна, кхин а дина образование дукха мел хуьлу новкъа ма яц. ДӀавахана уже хаьа вайна хӀун саг ву. Хьовсийша цу нахе аьлла, и кӀант волчаьрга аьлла аьлла суна, цӀе дага ца йогӀу суна. Охьахиъна чохь цхьа бред юьйцуш Ӏаш вуй, синош хьаэца дезий, байа безий, туда-сюда бохуш. ГӀаьскхашна юкъахь российский посольство йоцуш лелаш ву, я кхин лела. Ну, и ца аьлла, и ца аьлла, и ца боху. Аша и шайн нах совцабайша, и кегийнаш бац. Вала да воцуш сан нехан синош оьцур ду бохуш, дӀа ма хеца и нах. Ва кхана лам шун неӀаре догӀур ма ду и, шун юха ма ду, тхо ма дац диттехь тӀедойла. Тхан тайпа-тукхам дац шуна оха дуьйцург. Тхо тхаьш, тхайн тайпа-тукхам долуш, тхайн доьзалш болуш, тхайн нохчийн Ӏадатехь кхиа деш. Ну, со вийчам, я кхинаг вийчам, хийцадала цхьа а хӀума дац. Цхьа абсолютно кхуза хийцалур долуш хӀума дац. Но сам факт остаётся фактом. Тхан оккхал ван да гӀаьскхи болуш, тхо дайа ма гӀертийша. Аша ца деш дерг деш Ӏаш ма дара тхо. Тхо цхьа гӀаьскхашца маза болуш, оцу антитеррор гӀаьскхашца связанный ву, кадыровца связанный ву аьлла, цхьа доказательство ялийша суна. ТӀаккха ас къамел къийча а гӀо дийр ду. Милла и цига вала, милла цига сан вари да веана цига лаьтташ вала. И гӀаьскхашца, муьжгашца связанный вуй, не хилла цхьана а хӀинца точно во олуш связанный. Всё, сан цхьа хӀума хир дац цу нахаца. Иштта дан мегаш ма дац. Иштта дан мегаш дац. И ша волу и бородач дӀахьовсийша. Ас хӀинца перечисленный. Садулаев, Янгулбаев, Тузикар, Бред Маршо, мила ву кхин? Кхин мила вицвелла со? Ассоциация чеченцев в Европе. Селхана цкъа цхьаъ дуьйцу, юха охьаховший кхин дуьйцу. А муха хуьлу иза? Халитов. Халитов бохуш ву цхьаъ тоже ваьлла. Хьовсийша, нах. Охьаховший суна цхьаммо яздина ас просто, сайгара ца богӀий. Шуна хаийта. Ас дӀааьлча ма, ас суна тоам бу цу тӀехь. Амма йо тӀехь ойла гӀо, хӀокху сох кхеташ ма бац, хӀокху сох тешаш ма бац. Хьовсийша, оккхуза яздеш вара. А? Хьовсийша. Гой шуна? Тебе вынесли такфир и приговорили к смертной казни. В курсе Верховный суд Исламского государства Ичкерия. Телеграммный суд, шариатский кади Хасан Халитов. Суна гина дац иза. Цундела ас сразу иштта дӀакхайкхир вац ас, хӀунда аьлча чӀири, мири бохуш долу хӀумаш. Но аца хьовсийша, аца накъостиг. ХӀун дина цо? Вот хӀун дина цо, хӀун заслуга хилла цо? ТӀаккха цуьнан доьзале хьовсийша, цуьнан семья хьовсийша. Цуьнан ваша ву кадыровча санна. И цхьа а смущаться ца до. Вовшенна-м бакъде, вовшенна ца, оцу воккхачо, жимачун. Ой, хьуна даг чохь мел, хьуна дагадогӀун доцург дуьйцу. ТӀаккха, ну, любой нохчи ма, не, хуьлийла дац. ХӀунда аьлча динарг хьо акхаьрга маре яхний, хьо хӀара хилий, хьо цхьа боьха мел дерг дуьйцу оцу воккхачо. Ну, цуьнан бакъо ю, ну, публично дийцар. И хӀун бахьана ду цо и шен вешина дийцар? Хьан дуьйла боху цо? Украине суна тӀаьхьа хӀоьттина бӀай саг ву, со Украине ву, хьан дуьйла боху? О, что, ло, туда-сюда. Ну, кхета-кх со приблизительно, кхунах хӀун хуьлуш ду. Ас и кхайкхам бо, собар де, ара спектакль ю шуна аьлча. Всё, дӀадела-кх иза. Кхайкхам бина вай и план нахала ма яккхина, дӀадела-кх иза, всё, вац, Халитов ваша вац цигахь, дӀа а вахана, георг пулемёт тоьхна, автомат тоьхна. Ша къеда дийр ма ду, чучу ду вай, хьан дуьйла бохуш аш. Оцу хӀумашка хьовса, нах, хе. Шу просто так шу лелаш далахь. Шу просто так лела, но тхуна хаьа шуна, тхан кортош дагӀий, тхо дайа гӀерташ, муьжги бу шуна. Муьжги лай бу шуна. Цу муьжги лайшка, муьжги шу хьалха тоьттуш Ӏаш ма буй, кхузахь цхьана коьртара мас охьайожа, полностью ша болу го буй, без задней, до конца дуй, цхьа хӀума ца дуьтуш, цхьа хӀума кӀелхьара ца долуьйтуш. Тхо кхузахь Ӏедал тийша шуна, тийша доладелла шуна тхо Ӏедал. Тхо бохуш долу даши дика ла а дугӀу шуна. Хаа а хаьа шуна, хӀинца хӀета-хӀета вайна ма гарра, дуьнен чохь юкъаме хийцалуш ю. Дуьнен ситуаци хийцалуш ю. ФСБ шен ден мере дӀайохуьйтур йолуш ю шуна, хӀей нах. ГРУ иштта дӀагӀур йолуш ю шуна. Шуна резкий движенеш ца яр гӀуле ду шуна. Хьалха санна по накатанной шу дӀагӀур дац шуна. КаравогӀург хьалаьцна чувуллур ву шуна, пожизненно тухур ю шуна, депорт йийр ю шуна, кхин а дийр ду шуна. Кхуза Европехь дерг боху ас. ТӀаккха дӀадолуш ма дац, йоккха суд ю шуна йийр йолуш, ФСБ-н тӀехь. И цхьацца йолу отделаш ФСБ кӀелхьара йолу гӀерташ ю, может быть, ша йолу ФСБ разный отделаш ю церан. Не пострадает, может быть. Но ша йолу архив хьайоьллур йолуш ю шуна массо а агенты. Валлахи, биллахи, юкъ план-м ю иштта. Кхочуш хила, ца хила. Хьагарехь кхочуш хуьлуш ю Украинехь. Уже наступление ю. Всё, гӀаьскхаш дерг дӀадаьлла. ХӀинца гӀаьскхаш атомный бомба ца тоха, цхьа экстраординарный хӀума ца дан хӀума доцуш бисина уьш. Путин дӀаваккха атта ду-кх царна. Кхин хӀума лелочул а. Ну, посмотрим. Цхьа да вуй, цхьа да агент хилларг. Цуьнан цӀе къайлагӀур йолуш яц шуна. И шадерг известный дер долуш ду шуна. Шуна ара кхо шо хьалха тӀом а бер бу, Россия террорист хир ю, кхин а хир ю, бохуш вай дуьйцуш ара тӀом хир бу, Россия эша а йийр ю, къурд олуьйтур ду бохуш шайна ца тешанчаьрга боху ас. Ас дуьйцуш дерг, иза-м придумывать деш. Вай кхузахь беш болх бу шуна. Да, информаци кӀезиг ю, ресурс кӀезиг ю, цундела шадерг а хаа йиш яц, га йиш яц, кхин гай, яра хӀуман болх бан юкъавеана вацара со. Со цхьанна юххе хӀотта веана вара. Со вай цхьа Ӏедал дуй, цунна юххе а хӀоьттина, цо бохург деш дӀаваха веана вара. Со солдат ву. Со рядовой маджахед ву. Со цхьа хьалавали кхин корматалла йолу, я шуьгара къамел дан хьакъ долуш вац со. Валлахи, вац-кх. Просто так ма ца боху ас. Валлахи, ва нохчийн къоман хьалха вац со мила ву къамел дан. Нохчийн къоме цхьа хӀума хьеха со мила ву. Суна-м ца хетта, сайн нохчийн къам суна дезий доккхий хетта. Нохчийн къам хьоьхуш верг шорта хьекъал долуш, шорта Ӏилма долуш, шорта шен массо а агӀо идеальный волуш хила везаш ву. Со простой, шу санна саг ма ву со. Со миллион первый бен ма вац. ТӀаккха ца дийцича ца долуш, дӀадуьйцу кхара. Ну, ца дуьйцура, я цхьаннала суо лахара хийтар волуш, я цхьана царна тӀехоуьйтур волуш, я цхьанниг дуьйцуьйтур доцу дӀа ма гайтина, дуьйцуш. Цундела полезный идиоташ беза царна задействовать бан, чтобы хьовсал дин тӀехь. Дин тӀехь галваьллийра, цундела оцо вийри аьлла. Ваийта цхьа полезный идиот веза. Полезный идиот Халита варги, кхиберши, фамилияш пока ца йогӀу шуна ас. Иза шайна дуьсур ду шуна. Бакъдерг дийцича, цигахь, видимо, кхин чӀирш йолчух тера ду, цундела терять нечего боху шайн дӀагӀерта хир бу. ДӀадаьлла шуна, хӀей нах. Шу кхо шо хьалха, ши шо хьалха. Ас дуьйцуш дерг хӀара, амма хьераваьлла цхьа къамел де, кху цхьа дуьйцург бред ду аьлла шу хийтарш дуй? ХӀинца ладогӀалаш соьга. ФСБ-ца дерг а дӀадаьлла ду шуна. Дело времени. Цу ФСБ-нийн ма бӀе масийтта корта бу. Иштта извиваться дийр ду, продаться а дийр ду, юха а бойур бу шаьш дийна биса. Но люстрация а хир ю шуна. Уьш жоьпе а озийр бу шуна. Одиознынаш, главнынаш бу, цхьа гӀарабевлларш. Иза ГРУ-на хир ду шуна, хӀей нах. Аша мел дина долу преступлени шуна диса йиш йолуш дац шуна. Но цхьа хӀума ду, цхьа хӀума. Аша кхин а чӀогӀа хӀара кега ца дой, кега дечара оха за них взяться дийр ду шуна, в первую очередь. Уьш баа бу шуна тхан. Первый хьан гучуволург вуй, за них. Аша муха до, шайн ресурс тоьаш йолчун бен ца до. Оха тхан ресурс кӀезиг ю, цундела оха одиознынаш буй, царна тӀе бохуьйту тхайн ницкъ. Цундела шуна не советуем оха. Просто как совет ду-кх. Тхуна а атта дуй, аша тхо отвлекать деш ца хилча. Тхуна цхьацца проблемаш аша еш ца хилча. Шуна а ю тӀаьхь карийр ду, цхьаъ хилла, кӀелхьарваьлча, шуна шайна дика ду-кх. Тхо кхоьруш дала, тхо цхьа хӀуманах догуш дала, иза шайна хуур ду шуна, луьйчу Ӏаш, лелош Ӏаш ду тхо. Абсолютно тхуна проблемаш йолуш хӀума дац шуна. Проблемаш бохург ду. Хьо хӀуъа дан кху некъа тӀехь, хьо араваьлла хилча, со 17 шо кхаьчча, Къуръан тӀехь дуй биъна ву шуна, оцу хӀуманна тӀехь. 17 шо кхаьчча шайна. Кху некъа тӀе. Къуръан, да, даиман, ас тӀом бан а ца бина, цу даиман цу юккъе волуш ца хилча, со сайн ваьхна. ХӀунда аьлча йоккха бардак яра вай къам, цу тӀам юкъера хьаволург лечение, больница, тюрьма, кехат яздар, и болх встретить, проводить, за границей дегӀавалийта, и болх бара сан. Встречай, провожай болх бара. Но я не предал. И таких, как я, десятки, сотни тысяч нохчашна юкъахь. Вай нохчашка кхайкхам ца бина, хьан дуьйла вовшах кхета. Вай хӀун динарг, вай обижать деш ду, вайна хӀара харц юьйцуш ю аьлла. Ца бина. Вай просто дӀадийцина и своими силами справлялись. Шена луург юххе хӀоьттина, шена ца луург дӀаваьлла. Цундела суна ца хаьа шу, шайна лууш долу, оха дика бохуш хилча, тхуна новкъарло хӀунда йо аша? Со кхеташ вац. Ас хӀинца перечислить бина болу, и ша болу, и нах, шариат дуьйцуш, шадерг дуьйцуш, цаьрца къаста хӀунда ца до аша, тхоьца къастечул а? Уьш бац лицемераш, динна а дуьйцуш, юха демократи а юьйцуш. Оха-м прямо хьан боху тхайн дерг, оха-м тхайн Дудаевс тхайна хьан кховдийна болу некъ бу дӀахӀуттуш берг. Кхин некъ тхуна гуш бац, кхин выход яц. Цхьа жиммал кхеташ волу сагана хаьа, кхунах кхин яц выход. Шу дукха дагӀарш. Аша хӀун пачхьалкх кхуллур ю, хьан ала аьлча, оцу антитеррор, оцу чат чохь, и хьан ала ма ца хаьа шуна. Вай хӀинца амир дӀахӀоттича мила хир ву? Суна-м ца лаьа, чтоб Саудовский Аравия король ю суна тӀехь решать деш. Ша критиковать вина волу журналисташ бойуш лелаш волу Саудовский король суна-м ца лаьа. Путине доттагӀа волу. Бусалба ву бохуш волу. Со-м вац цхьанний подчинённый. Со цхьанний холоп вац, я хила дагахь вац, я хир а вац. Хьаннала Ӏехаван а хир вац, вуьшта а хир вац. Зачем вы это делаете? Так, шу комментареш юьйш аш, вежарий. Дуккха язъе аш. ХӀинца аса шайга ца еша, Юха шайн цхьа хаттар дерг хьан хаттийша дукха дагӀаш. Если ас ца еша. Так. Шулдамаг цу тӀе дӀаволлу-кх со. Со кхечу вац, махкой, миллионы арабов, мусульман типа находятся в Франции, почему мы, чеченцы, должны отрезать голову? Вай хӀун баккха беза, боху цо и корта. Миллионам хилла ца, ах Франци юьйтийша, африканчий, Ӏарбой, бусалба нах бу-кх цигахь. ЧӀогӀа нийса ду. Ассаламу алейкум. Почему в чате террористов сидят лжепророк и там идёт ложь про хадисы? Секрет. Я это только что объяснял. Так, хадисы — это часть сунны пророка. Так. Давайте я щас со религиозно, цу ман юкъе вогӀур вац шуна. ХӀунда аьлча, цу юкъера хӀума выцеплять деш, цхьа хӀума дуьйцур ду. Но вай и дац дуьйцург. Цу юкъе хадиса часть сунны пророка. Часть сунны пророка дуй. Часть сунны. Но сунна бохург пайхамарс лелийнарг бохург ду. Дуй? Аш ши хадис дийш ма ца деш ши пайхамарс. Цу хенахь, Делера салам хуьлда цунна, цу хенахь хила ма ца хилла. Цундела хӀара йоккха сложный вопрос ю, 1400 лет, 1400 шарахь бусалба нах вовшашна иштта дарий, вуьшта дарий, трон тӀе Ӏаш ву Дела, я трон яц цигахь, я иштта ву, я вуьшта ву и бохуш. Спорш ю. Са и яц цел. Са цел 300 тысячи вай вийна волу сага жоп дийгӀар ю. Вай мохк мукъа баккхар ю. Иштта цхьа и дукха яккхий теманаш яц сайнаш. ФСБ люстраци яра, уьш жуьпе узбар. Са цхьа эццал проблема ю, са хӀара йоккха супер проблема, соьга йоккха супер проблема, цело решать. ХӀара ялахьара сайга бохуш, волуш ву со. ХӀара ялур ю аьлла уже дог тешан ву со. За каждую душу такого их души заберут, пусть об этом помнят. Украине так. Ассаламу алейкум, вежарий, со шуьца ву, чуть опоздал, но полностью поддерживаю. Ва алейкум ассалам. Неужели у этих людей не болит сердце за свой народ? Наш народ столько пережили, переживает. Дукхачу наха хилла кху юкъахь бала боцуш цу манца. Так, со динехь ву ваьлла дукха, со динехь бокъ дац цу чохь яздинарг нохчий кхета беза цунна. Эти арабские по достоинству чеченцев, религия учит быть рабом Аллаха, то есть государства. Имя, фамилия, со а бохучун реза вац со. Со реза вац цу ман. Иштта дац. Иштта дац. Я аса углубляться дийр дац, къорги чу гӀертар вац, ага. Иштта дац. Халитов юкъ бывший работник, а бывших не бывает. Иза-м ца Ӏа доккхара. Са адвокат талам Ӏа олсуьй. Хасан ша вара моьтту суна жӀов тухуш оцу судехь. Иза ца хаьа вайна, цуьнан личный хӀума ду, амма, интересный персонаж ву, вуй, хьагучо. Эй, на, Ӏовдал баларе, академикаш дара-кх шу. Его же, он же так, церан яц шуна атомный бомба. Хьенан муьжгаш яц боху атомный бомба, сталкер. Так, да здравствует Чеченская Республика Ичкерия, прародительница демократии и европейских ценностей. Шульдамаг. Так. Так, аса Ӏедал оказался не Ӏедал, хьо вацахь тхо хир дара, а тхан Ӏедал вохуш. Ага. Иза хӀума дац шун леде. Шу юха цецдуьйлуш, цецдуьйлуш, цецдуьйлуш. ДагадогӀий шуна, ас дийцина, цхьа анекдот дийцира ас хьалха. Удивляться я давно перестал, но когда прохожий итальянец спросил, дегӀу ду анекдот. Хьан вогӀуш машинахь цхьа накъост хила. Минутка пауза яй вай. Дукха даккхий хӀумаш дуьйцу вай. Хьан вогӀуш машинахь ваха хилла. Менто сацина, сацавина менто аьлла. Кеча хьагайтов кхуьала, хӀун леладу со, ваха ма ву со, массарна а ма ву иза аьлла. Суна-м бен вац, хьо милла вала, кеча хьагайта, муха суна-м ца войза аьлла. ДӀахьоьла, и мума дац сан суна, Владимир Зеленский хуьлийтар-кх вай. И ма войза шена аьлла, дӀахьоьла, бакъ дац, вовза йиш яц. Хьо лол аьлла, Киеве дӀа а вон, Зеленскийчуьнца зане кофе а молуш Ӏаш хилар, мент неӀарехь лаьтташ хилар, по стойке смирно, не, честь далуш. Йо, хьан араваьлча, аьлла кхо, дӀахьоьла, иза хӀума дац суна аьлла, суна Байден ма войза аьлла. Валу дела аьлла. Бакъ дац аьлла менто. Хьо лол аьлла, дӀабахана ваша Америке. Америке дӀабахча хенахь хӀара Байденица кофе меллаш Ӏаш хилла, важа, короче, под козырёк лаьтташ хилла. Араваьлча, дӀавала, дӀавала, хьуна-м чӀогӀа нах бойза бара бо. ДӀавала, и хӀума дац суна бара бо, ва суна-м папа римский вообще сан уллера доттагӀа ма ву аьлла. Вало аьлла, бакъ дац, ду дац, вало аьлла. Ватикане хьалавахана шиъ. ТӀаккха хьалакхаьчча хенахь окхо, Италехь, Ватикан ю-кх государство, государство. Окхо аьлла-кх, оцуьнга, ментега, бухахь собар де, ша папица цхьана балкон ю-кх папи араволуш. Цу балкон тӀе араволуш ша аьлла-кх. ТӀехула парс баьккхина вийла а вуьйш, хӀара папица араваьлча бухахь лаьтташ волу мент доггал делла охьавоьжу-кх. Собар делахь аьлла кху папига, мент накъостана гӀо хила са, охьавоьссина, охьавоьссина, мент волу бета тӀара а тоьхна. Ну что, удивился, аьлла. Удивляться я давно перестал, бара бо менто. Но когда прохожий итальянец меня спросил, кто это там с нашим Вахой стоит, я упал в обморок. Цуьнан дайна, удивляться я уже давно перестал, теперь очередь за вами, друзья, удивляться. ХӀинца аша дийр ду удивляться. Заметьте, что они все говорят только о Кадырке, но русских они не затрагивают. Это смещение цели с Кремля на Кадырку. Их работа защитить Россию, получить власть в Чечне. Нохчийн кӀант ву бо и. Нохчийн кӀант, и ду-кх вай бо. Кадыровс ас сайн канал тӀе йиллар-кх и видео. Цу бочу безамца, это исторический документ ду яра аьлла. Ас сайн канал тӀе йиллар Кадыровс. Я призываю, боху цо, Путину, чтобы он использовал чеченский народ, чтобы украинский и чеченский, и русский народ не помирились, использовал чеченский народ. И ма ду цара лелош дерг. Ша де Кадыровн тӀе, чеченский народан тӀе дерзадай. Ӏадвита боху цара, Путин Ӏадвита, русский народ Ӏадита. И ду-кх цара лелош дерг. Муса Ламаев бохуш ву, иза цуьнан цӀе ца яьккхина ас, иза яккха йиш ю. Ас хӀинца Швецехь вовшах а кхетта къамел деш, хӀинца суна гина яц, резолюци ца гина суна цхьа чӀогӀа мощный цхьа документ хилча, уже арадаьлла отрывкаш, цхьа видеош, цхьа хила езара, цхьа хӀума дац. И пшик хир ю, как обычно. Муса Ламаев ву журналистика интервью луш. Мы такой прорыв с 2002 года, это первый прорыв. Короче, за 20 лет такого не было, бохуш. Просто реклама мощная ю чу тухуш. Язйина ю оцу видео название, шун карий дуй шуна шайн чохь хьойшчарна. Ас скриншот йира йолуш со собар дела, дӀагойтуш хилча. ТӀаккха иштта ца элари, вуьшта ца элари бохуш, нах ма буй вай. Иштта йина ца, так, селхан дацара иза. Скриншот йина ца йина суна, дага ма ца догӀу. Ага. Ца йина ас. Антикадыровские чеченцы собрались в Швеции, боху. Ламаева это не смущает. Они обсуждают это античеченский, антикадыровский, античеченский, антикадыровский. Цхьа смущаться ву. Цу юкъа Закаев ву юкъа а веш. ХӀей, тхо дац антикадыровчаш. Тхо Кадыров вообще хӀумма хеташ дац. Понимаете, да, достойный, докки не дает. Достойный мерзавец и подонок. Ну, тхо и вообще чувствовать веш дац тхо. Тхайх сийна цӀе цара тесна, тхо дагина яа цара. Тхо деш дац царех. Тха враг гӀаьскхи ву. С врагом можно договориться. С предателем никогда. И вай хӀума выяснить дина, и вай къаста дина, вайн юкъера агентура дӀа ца йоккхи. Цунах гӀуллакх хир дац, хӀей нах. Вай толам гур бац вайна. Вайгахь, цаьргахь йолу знанеш яц, цаьргахь йолу координаци яц, цаьргахь долу ахча дац, цаьргахь йолу боьхалла яц. Цаьргахь йоцуш йолу отсутствие всяких принципов морали, нравственности и ограничитель ю вайгахь. Церан йоцуш йолу. Вай царна эшар ду. Цундела я предлагаю создать партию. Пускай эта партия вай парти хила еза. Цу парти юкъе вогӀун верг кристально чисто, честно проверенный саг хила веза, юкъа вогӀуш верг шиммо тоьшалла деш. Письменном виде, вай хӀинца дуьйна шадерг письменном виде хила дезаш ду, бюрократи тӀе довла дезаш ду, пачхьалкхан бюрократи бохург ду, иза обязательно хила дезаш. В письменном виде я ручаюсь вот за этого человека. Наксанна и предатель волу, а чиммо дӀадерзадан деза иза, я иша и век хилла дӀавала веза. Цундела цара вовшийн ларбан беза. Иштта система хилла вай тӀемалошна юкъахь. Иштта система хила еза вайна юкъахь. Агентура вайна юкъе дӀаяккха еза. Цхьа а разговораш хила ца деза муьжгашца. Только так мы спасёмся. Кхин цхьа а выход яц шун, хала задача ю, хала-м кхуза, шадерг а ду, хала дацахьара, хӀара оха ден тӀе даьлла хир дац окху хьолехь. Амма жизнь не заканчивается, история не заканчивается. Вай хьал хийцалуш ду, карчлуш ду, керчаш ду. Амма гучубовлуш бац. Цхьа хӀума керчийца гучубойр буй, цхьана засаде Ӏаш хӀинца цхьа хьекъал дерш хӀума ба ма бу. Десятки, сотни ма бу уьш. Старинаш бу, заслуженныйнаш. Уьш гучубовлуш бац. Ас ца боху шуна, цхьанне гучувала. Шу гучудойлуш, может, шу старый, цхьа цумаш хир ду, гӀаскхаш тӀехь бойла. Шу, может, чохь мел верг цара вуьйр ву. Вуьйр ву сайнаг ву, вац ца хууш аравала шу со. Ну, ас цхьаннига ца боху шуна аравала. Кхана лам цунах цхьаъ хила, Аслан спровоцировать. Кхунах толам хир бу бац ца хаьа шуна цунна. 400 шарахь тӀом боьдуш бу я хаьа суна, факт. Юкъе бен ца кхаьчча хила мегаш ду я хаьа суна. Кхин 400 шарахь дӀабаха мегаш бу я. Я это допускаю. Цхьа а хӀума дац. Ас айсина сай осознанный выбор йора. Ас хӀинца сай шаг йора. ХӀора мо шена лаахь йийр ю, и шена ца лаахь йийр яц. Но исторический процесс ю шуна хуьлуш. 91-й годехь хилла йолу процесс яри. Иза кхунна хьалхахь кӀорни ду-кх, скажем так, хӀинца хин долчуьнга хьаьжча. Цу хенахь Абдурахман Автархановс яздина ду и, цо прямо цунна ца хаьара и ду дац. Ну, цу тӀе дагӀа догӀуш дуй, цо юьйш, цуьнан мыслешах кхета-кх со, цу тӀе дадеш дари. ГӀаскхаш шаьш дина ду и. Западана и оьшуш дацара, Запад и йоя гӀерташ бацара. Кхетий шу? Запад оьшуш яра, елла йолуш, я елла дӀа а ца йолуш, чу са а деана, малхе а ца йолуш. Ну, зато ша вега Запад дика ю, Запад права человека, Запад стандарты развития. А хуьлура кхузахь, например, 1000 марок социал, хьал маркаш, дойч маркаш долуш шайна. А, я не знаю, Россия я Саудовский Аравия 10 тысяч долларов хуьлура социал. С Германией сравнивать, да, проигрышно хир ма дара. Ха, елла йолуш йолу миска Россиян хьалха 1000 марок, это уже круто, это уже показатель. Иштта оьшуш яра царна, и аьлла гӀерта цо. Юха вай тахана долу хьолаца дуьстича, Россия хӀинца, ну, ша верг вац йоя лууш. Потому что последствия ши кӀури, болх бан ма беза, а болх бан вац. ГӀаскхаша хьалха тоьхча симулякр, шу хӀинца русский оппозиционераш буй. Уьш КГБ-но ле, уьш маьрша нах бац. Уьш КГБ-но лелош бу. Милови, Навальный, и ша йолу, и шнир кхузахь мел лелаш ерг, муьжги. Уьш агенташ бу. Маьрша наггахь бийш цхьа, хезаш воцуш цхьа, давить веш, массо а гасить веш, лелаш ву маьршнаг, независимый. ХӀинца дуьне кхетта, суна хаьа кхеттий, именно решение принимать деш болу нах бу кхетта, ФСБ юй бехке. А ФСБ наказать дийр йолуш ю. Церан хьалабойларш наказать бийр болуш бу. Это хан яла мега цу юкъе, цхьа шо дала мега, ши шо дала мега. Может, хӀинца шадерг рушиться а дина, изменение хила мега. Ца хаьа, хӀун хир ду. Амма и наказать йийр йолуш ю. И наказать еш 91-й годехь, и наказать ян лууш сага вацара шуна. Американо, Англино хӀара хила доладеллачу хенахь, Советский Союз юхуш ю аьлла шайн кхеттачул тӀаьхьа, КГБ-но юхуш ю шаьш кхеттанчул тӀаьхьа, шайна цу юкъера каяккха хьовсара, не, оха шуна технологеш лур ю, оха шу западный экономика юкъе а доккхуьйтур ду, ша долу хӀума оха шуна нисйийр ду. Ну, тхуна хӀара еза, нефть а деза, газ а деза, условия еза, хӀара а деза, банковый сфера а еза, аьлла шайн хӀума нисдира цара. ХӀинца цара ша дерг хьаоьцур ду. Ша дерг хьаэцар совнах. Цара и Россия юй, ша дуьнен чу ялар доккху йоккхур ю. Иза хир долуш ду. Цундела вай план ю, вайна оьшург Хьусайн санна болу нах бу. Хьан эр болу беза уьш. Тхо кхузахь ду, тхо хӀара ду, тхо кху метте ду. Оха хӀара бу, хьалхавала ца веза иза. ХӀинццалц Ӏа тӀайнаг ву, и хьалхавала ца веза. ХӀунда аьлча жима саганца, вала эр волуш волу жима саган, шен цӀера нах хьийзабеш волу цхьа кегийчу нахана, хьо хьалха а ваьлла, вала везаш верг, жахар санна верг веза, тӀаккха лийр ву и. ТӀаккха вала кийча а ву, со ву-кх иштта сагана тӀаьхьахӀоттар иза. Ну, вац Ӏа тӀачун, вала сам бакъдерг дийцича, синош дукха ма дац и вай. Цундела вала просто так, цхьаннин пайда ба, цхьаннин желание яц. Айса деш долу хӀуманах со тешаш вала, тогда другой вопрос. ТӀаккха цхьа а проблема яц. Проблема яла яц, тӀаккха дан дийш дерг дийр ду вай. Цундела хьан гуча а бойла, наха ала деза, хӀей, хьовсийша, кегий нах, хьан дуьйла. Диалоге еза, диалоге кхайкха беза. Не со хьалхавала, а просто поделиться. Хьан йолу знание, хьан йолу опыт. Хьан, ну, бовлахь бовлар уьш, ас кхойкхуш дац шуна. Шена ца луург ма вала. Цхьа хӀума и так справимся. Нохчийн къам ма къонахий боцуш дуьсур дац. Иштта теша со цу къомах. Цундела хета суна сайн хьах ца хилар сайн нохчийн къоман хьалха охьахиъна, и нохчийн къам цхьа хӀуманна Ӏамадеш санна къамел дан. И сай цхьа хьагӀ ду вара, хӀун ду вара сайн хьакъ ца хилар, аьлла гӀерта со. Вай парти кхолла а еза, кристальный нах юкъахь болуш. Вайна юкъахь цхьа а спецслужба ца хуьлий, цу спецслужбица связанный церан агент ца хуьлий, тӀаккха вайх ша верг тешар ву шуна. Кхузара западничара болх бийр бу шуна. Вай я Советский Союз юкъахь ду боху кхара. Мы часть Советского Союза. Мы остались под контролем. Хьо ойла еш, мел оскорбительно хӀума ду и. Мел неприятно, да, суна новкъа до и хӀума. Хьожа йогӀуш волу муьжги, чалахь йина йолу муьжгичо, и да хӀотта везаш ву-кх суна тӀехь муха вала веза со объяснять деш. Ва цхьа къам далар иза, цхьа ларам болуш, цхьа гӀиллакх долуш, цхьа кхетам болуш. ТӀаккха иштта а хетар дацара, хетарехь. Ну, тӀаккха а ца лаьара-кх суна, сага сайн тӀе хӀутту, я саудовский наг ца веза суна, я американский ца веза, цхьа а ца веза. Суна маьрша сайн нохчийн пачхьалкх еза. Нохчий волуш. Пхи шо дӀа ма даьллинехь, реза вац, дӀавало кхузара. Хьо король вац, хьо хан вац, хьо амир вац. ТӀом беш хенахь, синош дӀалуш хенахь, хьал цхьа наха цхьа решение шина, шу тӀом беш дац. ТӀом беш дац. Шу Ӏедалш къуьйсуш ду. ДӀавало, дӀа цӀа гӀо. Пхи шо дӀадаьлли, дӀа цӀа гӀо. Цундела дукха цец ма довла, президентан хӀума аьлча, кхечун ма аьлла. Да, веллачун ма аьлла. ГӀазотехь дӀакъевлинарг Дала мукъалахь гӀазотехь ву аьлла дийца цунна. Иза дӀакъевлинарг Дала мукъалахь уьш гӀазотехь бу. Царна хӀума ца ву. Да, политический ошибка йинехь, политический деятель хиллехь, вай цунна ала йиш ю дера, кхин ца дайта и гӀалаташ. Ну, хьал сий тӀе кхийди, и хӀума цхьа кхийча а вац, ну, мегаш дац. А дийна верг, цунна а сий тӀе кхийда мегаш дац, но дӀаала дийш ду. ДӀаолуш ца хилча, тӀаккха вай хӀун пачхьалкх, тӀаккха вай хӀун маьрша нах вай. Нохчий хӀора сага вай кхето везаш ву, хӀей нах. Мы должны всем разъяснить, боккха разъяснительный болх бан безаш бу. Вай я Чеченский демократический Ичкери ю. 300 эзар саг вийнарг жоп доьгӀнарг и Ичкери бен яц. исламский, шариатский, хӀунда динарг аьлла гӀазкхи агентура юкъахь йолуш. И гӀазкхи агентура яцахьара, и аша исламский бахар, шариатский бахар, кху Западехь проблема хир яцара шуна. Ну, до того дискредитировать дина ду и шадерг, хьо и хӀума дӀакегадан волуш, ас охьа мел вагар винарг, гӀазкхаш связан ву-кх, гӀазкхи нарративаш еш бу-кх уьш, ФСБ цара юьйцуш яц, Кадыров вуьйцуш, Ӏедал дуьйцуш бу уьш. ТӀаккха кхана ма го иза, тахана вай кхетта цунах. ТӀаккха кху западный спецслужбаша вайна ца гӀо хууш Ӏаш ма бу, вай массарех досье а йолуш Ӏаш ма бу уьш. Вай хьа ма даьхкинехь кхуза Европехь, со хӀара ву, важа ву аьлла, шадерг дӀа ма олу, вайга хьовса ма хьовса, вайна ца хьовса мотта. Дукха чӀогӀа хьовш, хьовса а хьовш, вай хӀун нах ду кхета а гӀерташ бохкуш бу. ТӀаккха вай таран а ца йойтуш, вай дай а ца дойуш, дагӀи вай. ТӀем тӀом бо бохуш долу хӀума дӀадаккхи вай. Муьжгаш бийр бу вай и тӀом. Вайгахь ницкъ ма хиллехь. А тахана вай ручкица бай вай и тӀом, хьекъалца бай вай и тӀом. И ду-кх вай бохург. И ду-кх антитеррорс бохург. И ду-кх сан накъост массара а бохург. Оцу хӀуманна шу реза далахь, вай барт бу-кх. Муьжги юкъе дӀабагӀа вайна, связь, цӀа лелаш ву, цхьаммо дӀа а вуьйди, паспорт хуьйцуьйту. Со паспорт ийтӀеш Ӏаш ву, сайн эфир чохь. А цхьаммо дӀа а вуьйди, шен паспорт хӀун яздина, розыскехь вара, шен паспорт хийца виза, хьала цӀа вахийтинарг вара-кх цхьаъ кхузара депорт динарг. ДӀа а вахана, российский паспорт хьаэццира российский посольство чу вахана. Ой, и мел воккха тӀемало вара, цо соьга, дӀаладоьхча-м, о, къа де, хӀара санна вега цхьаъ бен хила ма ца хила аьлла дагадогӀур долуш. И хӀумаш я дӀадаха деза, а хьала хаза къамел дича, иштта, хӀара-м цхьа Ӏовдал вара, хӀара-м сталир вара. Хьовса тӀаккха. Хьовса. Но, хьала и полезный идиот ваийтина, цунах шу гӀуллакх хир дац шуна. Полезный идиот ваийтина, юха. Цо динийри аьлла, цу тӀедерзадара, цунах гӀуллакх хир дац шуна. Дера дац. Во-первых, и полезный идиот каро тхо Делан мостагӀий дац шуна. Тхо цхьаннен карикатураш гойтуш а дац. Во-вторых, тхайн хаттарш дина-кх, антитеррорс шен хаттарш дина. Са а ду-кх и хаттарш. Уьш а цхьацца долу хаттарш ма дича. Неуместный цунна, но вуьш дерш. Абсолютно уместный. Суна цкъа, ас ойла ца йина йолу хӀуманна тӀе ойла йойтуш са ву-кх и тӀаккха. Интересный а волуш, хьекъал а долуш, вай цхьана юкъе цхьаъ ваьлча, ладугӀу вай цуьнга? Хьовси вай, вен ма хьовси вай? Шу ван вац сага и дуьйцуш, я и дийца хууш а, я цо еш йолу роликаш я хууш а, оццул шен помеш я шен канал дӀакъовлуш, 60 тысяч сов ву, иштта подписчикаш ву-кх цуьнан. Иштта атта дац, хьала ац Россия запрещать, ас охьа мел вагар винарг, ас ицца дӀавазийна вара со, Янгулбаев, Садулаев Мансур, Тузикар, Халитова, Бредмаршу, Ассоциация чеченцев в Европе, кхин мила вара, виццан ца велла суна сага, кхин вег, кхин вег, церан цхьанний канал Россия запрещённый дац шуна. ХӀунда дац теша, хаьий шуна цхьаннена? Сан ю цу хӀуманна подозрение, хӀунда дац. Дика ду, тӀаккха шу комментареш юьйш вай. Американцаш ца беза боху вай, церан возможность использовать е боху вай пайдана, уьстагӀий ма хила вай. Беза ца боху вай. Да, абсолютно. Американцаш беза ма ца боху вай. Американцаша ма тахана вайн бина гӀо болх бац. Охойшана, Кавказ центр ю. У, къаьде американцаш Дудаев вуьйш, гӀо дина, туда-сюда. Цхьа а доказательство яц. Просто Кавказ центр ву боху иза. Всё, и тӀелаца деза. И что? ХӀун дан деза? Бакъ ма дац иза. Тахана американцаш хьовсийша, оццул вай, я если надо буду воевать с их Аллахом баьхна волу, къамел дина волу Путин. Тахана кӀорни еш бу-кх цунах, американцаш бу-кх цунах еш берш. Вай накъостий ца хуьлуш, естественно, вай союзникаш хуьлу-кх уьш. Причём вайца уьйр а хир йолуш, вайца гӀуллакх, юкъаметтиг а езаш нах бу-кх уьш. ХӀунда до вай отказываться? Дера до муьжгашна и луу дела. Дера ло турецкий спецслужбашна и луу дела. Кхечарна и луу дела, потому что кхин интерес ю цигахь. А аса нохчийн интерес хила еза боху. Харц вуй со? Харц вала, харц ву со дӀа. Нохчийн интерес хьала ца тоттуш вай. ГӀаьскхийн интерес, турецкий интерес кхечеран тоттур ю-кх вай. Турция Евросоюз юкъе ягӀерта мел хан ю. Вай Европе юкъе а долуш, вай Цхьа проблема йолуш американцаш вайн гӀо дац, цхьа проблема йолуш Евросоюз юкъе гӀур ду-кх вай. И Украина цу Евросоюз юкъе гӀерташ дуьхьал яьлла тасъелла йолуш ю-кх. Потому что это будущее, это образование, это медицина, это наука, это свобода и религии в том числе. ТӀаккха. Вай нохчий дац, вай маьрша хила дац вай. Муха ледойту аш шаьш? Суна-м ца хаьа. Конечно, мы не правы осуждать наших героев, но мы должны извлекать уроки из наших ошибок. Масхадов не вправе изменять нашу конституцию, за которую погибли десятки тысячами наших бойцов. Шульдамаг, я полностью с тобой согласен. Полностью. Абсолютно ты прав. Цхьа шеко яц. Но иза избранный президент вара. Цхьана хӀуманах кхеталаш. Иза избранный президент вара. Цуьнан бакъо яра иштта хӀума принимать дан решение. Это не значит, и нийса ду. Он даже, иза вай конституци чохь дӀаяздина ма ду, нагахь санна президенту конституцица догӀуш, доцуш долу хӀума принять дой, есть конституционный суд, цу президентана а ду бохург ду и контроль. Маьрша сагга а вац. Массарна а ю контроль. Цхьа низам цхьа догӀуш ма дуй вай. А цо сложное обстоятельство. Это не какой-то хӀинца захвативший власть. Да, Масхадов вийна, цуьнан Ӏедал хьа а даьккхина, охьахиъна Ӏаш, ас хӀинца хӀара до бохуш вац. ХӀа, законно избранный ву. Он совершил незаконное действие совершил, допустим, преступление. Это, ну, нарушающий Конституцию действие он совершил, что противоречит Конституции. Это исправляется, цхьа проблема яц. А то, что хӀинца кхаьрца цхьа 2002-й, хӀунда аьлла бохуш долу, дуьйцуш долуш, и къамелаш дуй, ну, уьш дуьйцур ду, цӀена доцу дела. Суна ца хаьа, гӀаскхашна тӀе болх беш ву Закаев я вац. Сан яц цунна доказательство. Но цуьнан гондахь болу нахах цу гӀаскхашца уьйр юй, цаьрца маза буй, цунах-м ю сан доказательствош. И цхьа а вац цунна гондахь верг. Маситта ву. Амма цу юкъахь цӀеннаш буй хаьа суна. Цхьаъ хьалоцур вай, Аминат Саиева ю. Сан цу зудчунна ала цхьа хӀума дац-кх. Абсолютно кристально честная женщина. Цхьа хӀума дац. Хьусайн Исханов, Закаевн юххе вацахь, депутат и валахь, Хьусайн Исханов Закаевн юххе лаьттина саг ву. Цу Закаевн, например, цу Хьусайнин сан ала цхьа хӀума дац. Хьусайнин ала дац цхьа. Но у меня возникает, хьуна гондахь верг, ша верг хилча, хьо мила ву? Подожди. И ду вопрос, учтыг. Конституци вай 92-й годехь хилла вай дуьххьара тӀелаьцнарг. Цул тӀаьхьа 97-й годехь поправкаш йина, несущественные, цхьа влияние цу конституци смыслан влиять ца деш, измененеш сан иштта. На волне вот этой исламской темы. Цхьа проблема яц. В 2002 году йина йолу решение иза исламское государство по воле народа бохуш долу хӀума, иза нарушение ю. Иза нарушение ю. Но оцу хӀуманца вай диалоге йиш, иза в рамках закон. Главное, суна главное хӀун ду аьлча, ИбрахӀим Никаргъос элира, царна мегаш ву ФСБшник вала, иншааллахӀ, олуш и ахьлу сунна ву бохуш, и лелаш хилчахьана. ХӀунда аьлча, иштта и хилча, ахи, хӀунда аьлча, добился ФСБ юкъе вахана, иштта и олу цара, аьлла и элира. Цундела дайна суна вайна юкъа и агентура яций, сан яц цхьанница различие. Ас объяснять хьадийца суна шайн дерг. Ас сайн дерг дӀауьйцу. Ну, шуна юххе агентура юй, бехк ма билла тӀаккха суна, со юххе ца, суна уьш берш шу хуьлуш ду. Ахьа хьайн круг цӀанъеш ца хилча, хьан хьекъал кхочуш ца хилча, цӀанъе, я цхьана агӀор доьналла кхочуш ца хилча, со юххе а вахана, ас со бехк хир вац. Вот и всё. И хӀума разобраться далур долуш ду. Главное, агентура дӀаяккха йиш ю. Юха а со сайчунна тӀе вогӀу. Со сайнца лаьттар ву сайчунна тӀе. Агентура вайн юкъе дӀайолий, дӀайоккхий вай иза. Парти а кхоьллина, цу парти юкъахь беш хьажал, ваша цӀена нах бу аьлла. Цхьацца вай хьалха бойла баккхийнарш, уьш а юкъа озабеш. Ни куьйгалла деш. Ай, цхьаъ вогӀуш верг, суна лаьа шу парти юкъе хӀотта аьлла, цхьа цӀе йолуш цхьаъ хуьлура-кх вай. Например, бе вац, хӀинца ас цхьаннен цӀе яьккхича. Кхуза цхьаннен цӀе яккха ма ца ваьй со, хӀунда аьлча вуй хьал жӀаьлеш ду аш, ФСБшный. Цара цхьа ву болх бийр бу. Яккха ма йоккху ас, не мостагӀчун цӀе, а вайнашче цӀераш. И ма юй кхузахь тоже цхьа проблема. ХӀунда аьлча ас йогӀур яра цӀераш, сан ю яха цхьацца цӀераш, нормальныйнаш буй. Уьш цара шайн репутаци, шайн цӀарца, шаьш хьавеана, шайн биографи юй, цуьнца они могли бы услышать нас. Да, суна ца еза шуна и парти. Со сайн правозащитная организация, сан иза регистрация чекхйолуш ю. Эцу боху кхуш, сан иза ю. Со сайн правозащитный болх дӀагӀур болуш ву шуна. Независимо, ша гӀо а дийр ду, и дан дезарг дийр ду. Со массарна накъост а ву, со гражданин Чеченской Республики Ичкерия а ву. Ну, цу парти юкъе ваха сан желание яц шуна. Нужно, я сделаю всё. Юкъа виза, юкъа гӀур ву со парти юкъе. Но сан желание яц сан цу юкъе ваха. Было бы хорошо, хӀинца а цара муха ду антитеррор чаччо. Отлично. Дика ду-кх. Вот один, мне нужно, суна оьшург хӀун ду и нохчийн къам. Диалог в обществе. Къамел ду вай дан дезаш дерг. Дийца доладан дезаш ду вай. Цу антитерроруй, оцу вай накъосташи идеально деш ду-кх. Диалог вызывать беш бу-кх цо уьш. А реакции Сала Лубянский, Кадырови, шадерг а шуна гина ду-кх. Как они засуетились. Хадийш, дӀа ма да, хадийш, дӀадаха, хӀара ма ди, важа ма ди, бохуш дийш. Это говорит о том, что наступил он на нерв. Нерван тӀе таӀийна. Дуй, шаьш деш дерг. Вай шадерг а гӀуллакх хир ду шуна, хӀей нохчий. Валлахи, хир ду, цхьа шеко ма яц сан. Просто вай, хьан жиммал гӀуллакх доцург вац, иза саца вичани вай, Ӏа тӀе собар де, цхьа деш дохкар тхо. Шо шайн ларам бе, шайн гӀиллакх лелош, хьан дохуш, гӀу мотт бийца ца хууш, буьрст мотт бийца ца хууш, ма дац тхо. Я цхьаннех кхоьруш дац, система по перемалыванию, вай нохчий цӀер долуш 44-й год, я 30-й годашка, хьал и пилорами чу волу, аха охуш, сунжи чу кхиссана, ма ю, хӀинца а ма лелийна цара иза. И айса дешна ма ду ас, со дукха дика ма а цара хӀун ду. ТӀаккха эрна кхерамаш а ца туьйш, я шайн яла диалог хьае, гӀиллакхехь, нохчийн Ӏедалехь. Шу йоций, вопрос ша и цхьаъш хир ма дуй, гӀазкхаш связанный хӀунда ду, далахь дӀаяккха цаьрца болу маза. И цхьаъ цхьаъ хир ду. Иза вай ца хила, тӀаккха иза вица диалог хир яц. И всё, кхин вариант хьал цхьа, войтар вуй, вийр вуй, войтар вуй, ха, вийр вуй, ха, вийца вуй, кена диъ вийна, проблема йоций, ма хаьа тхуна вийр. Цул тӀаьхьа дальше, цхьа хӀуманна тӀе кхача хезаш, шорта агентура йолуш, Ӏаш ма дуй шу кхузахь. Цунах йоккха проблема хир ма юй. Цунах сийцалуш ду яха суна шу. Но иза дӀадаьлча, нохчийн къомо жоп доьгӀур ду шуна. Валлахи, доьгӀур ду, массаьргара а. Так, хӀара вай стрим жима тӀе а иккха, друзья. Мансур Мак, Конституция, если некоторые статьи менять нужно будет, то это надо будет сделать с освобождением Ичкерии, а именно избранным парламентом. Абсолютно правовой путь юкъа юьйцург, законный метод юкъа юьйцург. Понимаете? И абсолютно иштта ду. Но цу Конституци юкъа цхьацца долу хӀума къоме хатта дезаш ду. Даже парламенте бакъо яц и хийца. Принимать еш, утвердить йина и парламент. И къоме хоттуш ду. Кхидолу хӀуманна тӀехь это уже къоме ца хоттуш дан йиш а ю. Ну, шен цхьацца юкъа цигахь. И боккха болх бу вайна, вайна юристаш беза, вайна культура еза, правовой. Муха эр дара иза? Вай кхоллаелла система хила еза-кх. Законаш долуш. Дукха хӀумаш ма дийлина, юкъа авторское право, тахана ойла еш Ӏийна со. Авторское право, плагиат, цхьа хӀума дукха хьалха дан ма дацара законаш юкъахь. Но иза догӀаш, догӀаш бусалба дин юкъахь а ду, и хӀинца международное право юкъахь а ду, массо а юкъахь а ду. Юкъадеана, а вай нохчий и дац, и шайга сформировать дина, и правовая сторона, и кечъян йиш ма ю вай. А и уже йолуш ю дуьнен чохь, дукхачу нехан. Уггар эффективныйниг муьлха ю хьаьжча. Российский политик леле ца еза вай. Российский политик ша боьха хӀума ю. Боьха нах бу цу юкъе боккхуш. Ша политикам дика хила мега, нах бу и бегӀа еш веш. Боьха нах бу цу юкъе боккхуш. ГӀаьскхи политик юкъехь вообще зверьё ю йоллаг. ТӀаккха вай зверьё санна ца еш и политика, вай нохчий культурица йиш ма юй вай и политика. Да, вай ле а ца дойтуш, вай ӀийгӀа а ца дойтуш, кхин а, ну, цхьа вай цӀе а йолуш, репутаци а йолуш, Дала аьлла долу дош долуш, иштта бен вайга лелалур яц политик. Но иштта политикаш лела, вай иштта политикаш беза. Цундела вай цхьа парти кхоьллина, молодёжь юй, хьан юкъа а озош. Но он должен быть, одно условие, он должен быть кристально чист и прозрачен. Чекх са гуш хила везаш ву и полностью. Связан ву и ва ша, и ше, ша цӀена вуй хьагойтуш, и хила деза. Вай иштта парти кхуллий, иштта вай цӀена нах бу кхош аьлла. ХӀума долуш вай охьаховший, вай Западу дела дийр ду шуна, вай зулкъ дийр ду шуна, ша дика хир ду шуна. Мегар ду, оха тӀехь ас сайн стрим дӀаерзайо, вежарий, йижарий. Ас цхьа совнах долу хӀума аьллехь, я цхьа вас еш цхьанна цхьа хӀума аьллехь, суна къинтӀера довла. Со цхьаннена гӀу болх бан араваьлла вац. Со сайга цхьа жиммал накъостал лацалур дацара теша аьлла. Ну, нийса ца кхетта со тӀаккха, ас можа нийса дӀа ца аьлла, я можа соьгара гӀалаташ дийлина, дуккха бахьана хир ду. Но главный бахьана вай мостагӀа ву. Суна новкъарло еш верг, вайна массарна новкъарло еш верг, любой шу кхунна тӀе араваьлларг, и шуна, и шадерг шайна хууш а ду, валаза волчуьнга ара ма ваьлла, и хуур ду. Цара болх муха бо, цара бех муха бо, цара шадерг до. Но чем труднее, тем интереснее, шуна бакъдерг дийца. Чем труднее, тем, наоборот, интереснее это. Всё будет Ичкерия, Дала мукъ лахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.